Bang Dani, Bang Dani. Belum. Belum. Belum, satu, dua, belum. Buat Pemanda Rasan, Pemanda Redi. Buat Bapak Hajar sekeluarga. Pukul baba, pukul piano. Pukul. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat, meminta cerita yang berjudul Beranak Dalam Kubur. Cerita ini diminta oleh keluarga besar Saibul Hajat. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Ya, Arjun sebutannya, hutan belantara tempat tinggalnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, gede ambek. Kenapa lo? Nih, dia nih. Tukang Siapa lagi tukang keromong nih? Si Tamat, si Tamat. Si Tamat? Bukannya udah pulang dia tadi si Tamat? Tukang keromong dari tadi gua liatin buta ganti melulu. Iya nih Tamat nih. Apa lo? Gua bacok sama gua lo. Ayo. Waduh. Ngomong apa lo? Ini orang gagu apa-apa godek-godek doang palanya. Gua gamparin pindah agama lu. Waduh. Dok, gambarin dulu dok. Iya benar. Waduh. Tuh. Tuh, waduh benar dah. Tukang jamblang rada-rada nih. Ucapin terima kasih dulu. Terima kasih. Dari ibu apa yang kemarin main kemarin gimana lah? Bu Nani, ucapin banyak-banyak terima kasih dari orang tua dok, biar rezekinya makin bertambah. Amin. Sama Bapak Malih. Iya benar. Nah dulu, ini gua megang golok mulu, bahaya dok. Iya benar. Masukin dulu dok. Masukin dah. Ais. Salah. Hah? Salah itu. Salah. Iya. Salah emang? Salah. Kirain gua mah bener kali. Gua lupa dok. Lupa kenapa? Oh kenapa lagi nih orang dok? Ah. Itu siapa dok? Ah, itu. Itu tuh. Itu Bapak Tarmin T titik A. T titik. Iya. Titik berarti. Ya. Sampai mana tadi gua? Ya. Golok gua ada namanya dok. Oh ada namanya. Iya kalau belum gua suruh masuk kagak bakal mau masuk nih golok. Oh jadi disebut namanya baru masuk. Udah gua sebut namanya, lu pengen tahu namanya siapa? Siapa tuh? Ini gua kasih nama si Jablay. Wah. Aduh. Ya. Jablay dok. Tukang balon itu. Tukang balon pala lu peang. Aduh dok, gua sebut dulu dok. Iya. Jablay, masuk ya. Waduh, benar. itu Masuk. disebut namanya masuk. Apa kata gua golok gua. Wah, itu. Wah, cari kawan dok, samperin dulu. Benar. Waduh. Aduh, benar. Iya. Ucapin dulu terima kasih dok. Waduh. Dari kawan. Dari kawan. Dari Bang Yusuf. Waduh, umpetin itu yang merah-merahan. Hah? Kepala lu merah. Nyampe di mana tadi gua? Si Jablay. Si Jablay. Iya. Nurut apa kata gua? Benar. Gua juga malam ini lagi pusing dok. Pusing kenapa? Pusing gua sama calon mertua gua. Waduh, punya calon mertua ya? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Padahal lu tukang bakso, si Sukma udah PA. Biasanya tuh orang Jawa tukang bakso. Dilemparin bakso sama si Sukma lu. Bukan tukang bakso. Tuh jatuh tuh. Ya itu. Kertas PA itu mah. Enggak ada. Bukan tukang bakso, Dok. Calon mertua gua. Iya. Tukang lato-lato. Waduh, apa itu lato-lato? Ada itu yang berletak. Waduh. Oh. Waduh. Iya. Awan mah banyak, Dok. Gua mau tahu super aja lah. Super pada lu peang. Kawan banyak di mari saudara banyak, Dok. Bener. Dikit lagi juga pada nganterin lagi. Tuh, nganterin. Nganterin bensin sama gretan mau dibakar. Jangan itu. Ucapin terima kasih tadi dari orang tua juga, Dok. Iya. Biar makin banyak bertambah rezekinya. Amin. Sampai mana lagi tadi gua? Sampai lato. Hah? Lato-lato. Lato-lato. Iya, calon mertua gua dagang lato-lato. Oh, iya. Tahu lo yang bunyi tak tek tok tak tek tok. Iya, benar. Setiap pulang konangan calon mertua gua ngomongin gua, Dok. Oh, pakai tak tek tok. Tak tek tok pala lu peang enggak dibawa itunya mah. Oh, ya. iya. Setiap pulang konangan ngomongin gua, Dok. Ngomongin apa emang? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora sudi punya mertua perempuan. Muani mani mun dua. Muani mani mun dua. Aduh. Si Yasin dikata gue biduan kali mah. Gak ada lato-lato. Ini hari ingatan si Arjun belum samper panekawan mukir pendapat selagu-lagunya. Pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Ngomong terus yang diincerin. Tuh, dipelototin lagi tuh, rasain. Libat kali ini nggak bisa ngomong nih. Waduh, kalau ngomong diincerin aja. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu. Ambil lumpang di tengah muara, berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semua ya. Gua bakot. Liatin gua. Tukang keromong. Baru gede dia emang. Dari Israel, Jo. Baru gede. Belum dari Israel? Bukan, dari Rogempol. Belum disunat dia ini. Ali dari Israel. Maceplek. Asli gobrok dari hutan Majalengka yang amat sunyi. Tinggal seorang diri. Kawan banyak. Maceplek yang dipimpin sama Bang Toha alias Bang Kilap, diwakili sama Bang Bose. Tapi sekarang, Dok, pimpinan gua Bang Kilap alias Bang Toha. Oh, iya. Udah hijrah pulang ke kampungnya. Tinggal gua hidup bertiga di dalam hutan sama wakilnya Bang Bose. Waduh. Iya, kawan banyak, Dok. Banyak. Bas Paul. Iya. Dari Pasar Kemis. Hadir. Hadir. Ke hutan ya. Hutan ke Majalengka ke Telimbang dia. Iya. Tuh, samperin. Iya benar. Samperin dah. Isep dulu. Waduh, benar. Iya. Benar. Bos Paul. Enak benar. Oh, waduh, benar. Waduh, bener minta api. Iya. Udah sampai jam 4 tuh nggak habis-habis rokok. Iya. Enak rokok, Dok. Enak. Hah? Enak rokok gituan. Enak. Iya, lu mah apa aja enak. Lu doyan rokok yang ada kapasnya. Nih tukang gambang nih. Tukang keromong doyan rokok yang ada kapasnya. Iya bener doyan. Besok ke rumah gua kasih lu yang ada kapasnya. Apa tuh? Pocong lu isep. Kali aja lu jadi kuntilanak. Waduh iya tuh kawan kita. Ayo, kopi. Dulu, atau ini Bos Paul mesennya rapi amat, Dok. 20.000 sih buat bayar yayasan. Benar. Atau kurang ke si abrak-abrak. Gila kan kumis gua kayak peteng, bini gua ngambil yayasan. Iya. Benar. Enak, Dok. Benar. Ini kopi cap si mana lagi? Asik. Kapal api. Ya. Enak benar. Bos Paul mesennya ngasih 20.000 buat yayasan. Iya. Ini abang kita tuh mesennya 22, 23. Nah itu bener pas itu. Atau orang kawin sama monyet itu. Atau aduh saudara mesennya rapi amat 22, 23. Ya orang kawin sama monyet. Mau lo kopi, Dok? Hah? Mau? Ini tukang gambang. Wah apa aja doyan nih anak gua bingung. Nih. Ya iya. Ini orang gua de amat ini. Atau nyamperin itu bagaimana ini? Samperin, orang mau baik sih. Iya benar. Atau masa DP buat tanggal 6 2000? Lu DP apa ini? Ay, 2000. Tuh saudara kita. Iya, kantongin dong. Ada 2000, 3000 juga ada 20 sampai pagi mama saya nggak dapet 2 karung. Iya. Tidak layau. Pecah 2. Orang hari Senin tinggal besok doang. Oh, Bang Usup. Iya. Taruh sini gampang. Udah tenang. Belanja ikan. Ilo kan gue jagoan. Lau. Lau. Wah, bener nih si abang. Dagang ikan. Mau lo, Dok? Apaan? Ini. Waduh. Waduh. Bang Aril. Bang Aril pedagang susu. Jangan dipilihin dong Bang Aril, Dok. Semua aja kasih. Belum, Dok. Belum ketutup ini besok hari Senin. Ini Bang Aril ngasih duitnya ada ganjilnya cenggoh. Bang Aril, atau kalau mau lempeng-lempeng 12.000, masa 13.500? Iya, belum ketutup buat besok hari Senin. Ribet taruh sini tuh. 270. Au, bini bingung itu sekolah mulu. Yang kentring taruh sini. Iya, ini yang kentringan ternyeplos, godok. Jadilah belamari gak nyeplos belamari. Banyak kawan, Dok. Banyak. Ucapin yang udah ngasih. Iya. Yang udah membagi, semoga rezekinya pada banyak. Amin. Besok kalau dia bisnis, bisnisnya nembus. Bisnisnya gul. Gul. Nih, kemana Bang Nam Jepri ini? Ada. Tadi ada. Oh. Ada masalah disebut gak? Oh, no, kayaknya mah iya Dok, ngetip amat Bang Nom. Ngetip amat itu. Iya. Kawan banyak Dok, apalagi yang disebut ini kampung Jarak Jati. Di kampung apa ini? Hah? Hah? Apa, Pok? Ma, apa, Ma, kampung apa? Keramat Jarak. Ai, lupa saya, Ma. Itu Bang Nam Jepri. Banyak kawan, banyak saudara, alhamdulillah. Ucapin semuanya biar pada barokah. Amin. Iya, apalagi si Mak. Mak ini namanya Maya. Iya, yang kemarin pesta itu ya. Biar barokah, Mak. Biar naik haji kalau sampai Allah memberikan umur panjang. Umroh aja dulu ya, Mak ya. Iya. Bodom po malah. Ya, yang namanya Mak Ceplet tinggal di hutan Majalengka yang amat sunyi. Ini hari sebelum Mak Ceplet berangkat, samper pimpinan wakil dari Bang Toha yaitu Bang Bose. Tunggu pandekawan si Arjun namanya. Maukir pendapat, gedor bumi, lempar kepalan bagaimana mestinya. Sayang. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandekawan yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Le! Keluar lu. Tanggung apa lu? Pecel ayam. PA. Keluar lu. Assalamualaikum. Masukin golok lo. Ngapain ngeluarin golok lo? Serem jadah lo. Aduh, nggak apa-apa ini gua. Lalu gua lagi nyari napas gua. Kawan-kawan dateng mukul lo. Lah gua kawan lo. Kawan kentut. Kawan mah tadi tuh banyak. Bos Paul, Bang Nam Jepi. Pada nganterin. Pada nganterin. Ah, si Ceple mah jangan dianterin duit. Anterin aja kurung batang. Sini lo, rumah gua ditempatin. Apaan lo? Itu kan rumah gua. Mana rumah lo? Itu. Ini. Iya. Aduh, bego. Loh, kan bego. Orang ini panggung si rumah. Aih, kamu suka gitu deh. Punya temen satu belok begini. Ini kan ceritanya John. Ini Kenapa? Rumah gua. Ini rumah lo? Iya. Sini lo. Kamu nanya. Bertanya-tanya. Jago modelan begini. Tumben lo. Tumben lo. Tumben lo. Gua ngeliat muka lu kayak si Peggy gua. Ay. Tahu lu si Peggy? Peggy anak mana lu? Peggy Perong. Ay. Si Peggy Perong lu. Jangan. Emang kenapa? Jangan nyamain muka gua sama Peggy. Emang kenapa? Dia termasuknya DPO. DPO. Iya. Apaan DPO kepanjangannya? DPO artinya. Iya. Damai orang-orang. Damai orang-orang. Ah, apa lu? Gua juga ribet. Ah, nggak bisa. Ini keplaknya begini nih. Yang namanya Peggy Perong itu di Cirebon. Di Cirebon? Iya, jangan. Oh, nggak boleh. Nggak bawa-bawa gituan. Oh, emang nggak boleh? Orang mata gua pada belek nontonin dia mulu beritanya. Lu nonton nggak tahu kasus yang udah 8 tahun dia timbul lagi. Ya, muncul lagi. Lah pegel gua udah asal dia berita gua matiin aja udah. Oh, lu matiin? Lah mati. Orang malah lu yang mati. Lu gimana lu? Lu kan temen gua. Pakai nyumpain gua. Ntar kalau misal kata gua mati, terus lah bini gua ntar lu kawin lagi. Lah, iya. Eh? Ngapain bini lu dianggur? Itu mah namanya turun ranjang, PA. Turun ranjang mah kalau sama adek abang, PA. Lah lu kan sama gua. Apa lu? Ini adek lu, ceplek lu adek lu, bawa bawang lu. Mana? Adek lu. Adek lu. Ah, adek kagak mau diaku. Gua suruh jangan ngilu. Ah, udah begitu. Apa sih? Senyum lu dia, ketawa lu dia. Udah, gua ambil bangku dulu. Ambil lah bangku. Namanya tamu. Iya, sama temen mah. Gua siapin bangku gua. Gua mau berdiri aja, dikira gua lagi pas kibra kali ini. Ye. Wah, yang begini geblak nih. Woi, bego, PA, penjara. Ye, sialan enak nih. Atau lu nyediain bangku masa satu doang. Buat gua mana? Dulu PA, bini gua belum cair. Apa? Ntar kalau bini gua udah cair baru gua ntar di bangku yang banyak. Bini lu belum cair? Belum cair. Apaannya lu yang belum cair? Tahu bini gua rendem sih belum cair-cair. Dikata pakaian kali bininya. Itu yang kayak ibu-ibu belah sono, ibu belah mari mah gak cair-cair bu ya. Iya non, yang kampung gua sama bini lu juga kan belum cair. Udah, duduk. Lah gua duduknya di mana, Jun? Lu duduk, gua duduk di mana? Gini aja yang adil. Woi, lu ibarat motor no, motor metik. Coba, iya, dia belum tumbuh gigi. Duh, sini. Iya. Ini kan bangku lu nih gua minjem. Jangan deket-deket, bacot lu bau. Di situ dia lu dudukin. Ayo nyelongcong amat ya anak ini. Lah gua suruh nganterin. Nih bu, kalau kayak motor nih motor metik. Belum tumbuh gigi. Sampai ribet gua. Kebanyakan ngenyot sih, giginya rontok ini. Nyelongcong lagi gua suruh nganterin bangku. Nganterin tuh. Ambil bangku satu doang. Waduh, balakan amat ini dah. Lu jangan begitu lu sama mertua, PA. Siapa mertua? Itu mertua lu kan? Najis, minjam mertua giginya nggak ada. Gua mau nyari mertua yang giginya utuh. Apa hubungannya? Gak enak ter kalau gua lebaran gua beliin gegetas sama ketapang dia masih ngemakan. Kalau itu mah dodol juga dikemot-kemot sama dia. Ditelan sama dia langsung. Udah, sekarang ini Jun. Ini begini. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Iya. Nggak lain nggak bukan gua mau minta pendapat sama lo. Pendapat apa lo? Ini masalah duit. Duit apa lo? Duit ini malam gua belum megang duit. Jadi datangnya ke rumah gua nih lu perlu duit? Perlu duit. Apa lu punya jalan keluarnya? Jalan sih ada keluar tuh, gua dari situ aja gua keluar ke gondang. Bukan begitu bego. Tolol nih satu nih. Masalah duit begini aja Jun. Iya. Gua juga kebenaran emang duit lagi kosong. Oh, lu lagi kosong. Udah lama kan kita nggak keluar. Selama kita dipimpin sama Bang Toha alias Bang Kilap. Ya. Bang Toha alias Bang Kilap hijrah udah pulang kampung, tinggal kita dipimpin sama Bang Bose wakil. Bang Bose wakilnya. Makanya kita nggak sempat keluar. Lu tahu sendiri pekerjaan kita. Iya. Orang sudah pada tahu. Rampok begal udah pekerjaan kita. Betul. Nih hari, kalau memangnya lu perlu duit. Iya. Gua nggak bisa mutuskan masalah tentang duit malam ini supaya kita berhasil. Terus maksud lu? Berangkat ke wakil pimpinan. Oh, kita ke Bang Bose. Bang Bose. Kapan hari berangkat? Sekarang, jangan lama di rumah tangga gua. Barangkali dia bisa menerangkan Supaya kita malam ini dapat. Benar. Ayo. Jalan duluan. Ayo. Nanti gue iring dari belakang. Baik nih hari. Iring si Arjun berangkat ke tempat wakil pimpinan Bang Bosin namanya. Berangkat. Muka gelap ah. Wow. Siapa yang ngomongin gua tuh? Baru keluar tau-tau ngomongnya begitu. Siapa? Itu orang pada ngomongin gua. Siapa yang ngomongin? Lagian ngomongin apa? Itu dia ngomongin gua. Ngomong apa emang? Ngomongnya begini dia. Gimana? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Waduh, sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Gua kepret sampai ke Paguaji. Waduh. Nggak berongkos lumayan. Bose yang terkenal tinggal di hutan rimba. Penunggu pohon bidara darante. Dikenal sama orang bukan kebaikannya tapi kejahatannya si Bose. Baik ini hari belum keluar dari rumah tangganya, kir pendapat bagaimana mesti. Lu memalukanku. Memalukanku basah lu. Jalannya kayak bebek entok. Apaan jalan gua kayak bebek entok lu? Pakai ada ngentitnya lagi lu. Malu sama orang-orang sini tuh. Jawara jalannya tegak, pasang dada. Yang namanya jawara. Contohin. Lah, jawara jalan kayak bebek entok, ngemaluin aja lu. Coba lu contohin jalan jago. Lu liatin. Gua liatin. PA lu. Lu PA. Ngatain gua PA lagi. Udah kita jangan marah, sama-sama geblek sama PA. Oh, liatin. Gua liatin. Coba gue lihat. Coba. Iya. Op. Udah itu nggak berubah. Dasar emaknya bekas cokek. Apa lu? Malu kan cokek. Cokek apa lu? Cokek Joun. Udah, sampai deh. Itu rumahnya. Coba lu ketok tuh. Ketok bagaimana orang pada bolong begitu? Mundur, giliran gua suruh ketok aja mundur. Gak berani. Nah, gubuknya lihat tuh. Kan pintunya rada melongo dikit. Ada kali orangnya Bang Bose. Ada. 2, 3 nangkring aja itu. Sepatu, sepatu. Siapa itu? Siapa itu? Kalau maksud baik kemiri, kemiri. Ini urusannya belum apa-apa, gue udah kesewan duluan nih. Kesewan mau ke rumah si Wawan lu kesewan. Sawan yang kaget mah, TA. Lah itu. Atuh pada pegel gua. Atuh kakinya nangkring di bobokong. Jangan gua lo mau dikurbanin. Begitu aja diem aja lu. Sikat. Emang gua gigi disikat. Begituin aja pakai diem segala lu. Lu berani? Gua. Ya. Gua. Lah, baru dia. Lu berani ngadepinnya? Takut. Gua kira berani. Lompatannya bayarannya 600. Mahal dong bayarannya. Gua ya cuma 40.000. Udah sono ketok. Lu nyuruh. Aduh. Gua mau nunggu katamu. Apa bawa kopi, apa bawa rokok? Bacok cok. Bacok cok cok. Kenapa harap Patahin? Patah 8 seperti kayak nenek-nenek yang gua perkosa. Udah lu mau patahin 8 kayak lu mau patahin 40 kayak nggak jadi masalah. Yang pesta namanya siapa? Bang Sadikin ya? Iya udah. Hah? Iya udah. Iya udah aja ntar salah lu. Pak Pesta. Bang Sadikin. Rosikin. Rosikin ya, gua lupa dok. Nih bangku mau dipotong-potongin sama Bang Bose. Nih mau dipatah-patahin Bang Rosikin juga boleh nyewa sama yang punya tenda. Kalau misal kata nih lu patah-patahin nggak ganti lu 260. Lenong aturan 15 juta kurang 260. Geblak. Pea. Kalau diomelin mah tunduk. Kagak mau jawab. Dasar sama-sama geblak lu PA gua tolol dia. Ngapain dibawa-bawa gua nih bego? Hah? Ngapain gua dibawa-bawa? Jangan ketawa, gua yang ngomel, bego. Nangis, nangis. Ngapain nangis? Kaki. Lah kaki gua lu injek. Kurang ajar lu. Gak tahu orang mau nemuin tetamu. Apa bawa kopi, apa bawa rokok. Tuh, bagaimana? Bacok, bagaimana orang nggak PA? Lah bangku diomelin. Lah dia yang geblek, lah bangku emang ada matanya kan kagak. Lah keluar bangku dia terabak. Udah sewot aja berdua. Larang jangan begitu bang. Kalau misalkan kayak ini, abang perlu mikir. Mikir. Ayo emosi lu. Mikir. Gua kan juara. Ini kan bangku orang bang. Tetangga tinggi tetangga. Lu op. Ini lu misahin jangan begini. Aduh gua misahin. Nih gua nggak mati sama dia, gua mati sama lu, gua dicekek. Misahin jangan begitu. Udah dah, lu jangan misahin gua dah. Dok, kalau misal kata gua selamanya dipisahin lu, gua bisa mati. Gua udah sewot aja pu gua. Gua juara. Entut. Siapa yang kenapa masih bose? Entut. Atau lu kesono jangan kemari. Kaget gue kesono, lega. Cari liatin. Di sana sana. Buat apa susah? Buat apa susah? Waduh. Kayak orang mau nyanyi. Buat apa susah? Buat apa susah? Siapa yang mau sama susah? Nyanyi kemana-mana itu nyanyi. Nyanyi becus menjerak kagak. Jarin kejamatin terliatin aja tergemati malaganya. Gua nggak mau susah. Gara-gara lu gua jadi susah. Siapa yang mau sama susah? Emang udah kontrak? Nih kayak dia nih belangsak. Ini mah asli loh. Orang gua pengen ngebletuk jidat gua. Udah lu hadepin. Gara-gara bangko nih, gara-gara bangko. Lo lihat tuh gua tuh, meloak gua tuh, berdarah tuh. Lah. Iya itu. Gua bacokin nih bangko nih. Bacokin. Kalau ditambahin mah 1,5 juta. Hadepin. Ntar gua yang berani belakangan. Oh, yang berani belakangan. Yang takut duluan. Bego. Jadi ke situ lu. Anak siapa nih? Berani duduk di bangku gua. Menjadah bener. Hei sialan. Apaan lu? Sialan lu. Terbego, tolol. Bea, menjadah. Pon gua lu bego-begoin, ini bangku gua, ini rumah gua. Emang lu bego? Lu bangka bego lu. Udah tua-tua masih hidup. Buset. Apaan lu? Bego, mana ada mangap tolol. Bego, ini lagi satu nih. Ngapain ngeliatin gua lu? Gua pusing mikirin lu cuma satu orang. Berdua sama si Kepe. Ngapain dibawa pusing? Emang gua minta dipikirin sama lu? Bukan begitu? Jawab lu. Sialan lu. Gua bilang jangan ngikut-ngikut lu. Orang mah kayak orang sini. Tuh lihat orang sini mah tuh. Baik-baik hidupnya, sopan santun, ramah tamah kepada orang tua. Bego. Sama kaki gua nih, cium kaki gua, cium pantat gua nih. Najis. Itu sama orang tua jangan sungkan-sungkan, cium pantat bapak lu. Najis. Mending pantatnya bersih. Kalau pantatnya habis cebok lu. Lu terbalik cium kaki gua nih lebaran kemarin. Hah? Ngapain salah, orang dosanya banyakan dia? Banyak-banyakan dia sama gua mah. Nyuruh gua jangan ikut, kekurangan panjak lu PA. Mau nyari kemana lu panjak lu? Sialan anak. Anak siapa kali ini? Lah, perlu gua anak siapa? Ini bo. Nih akibat anak bikinnya malam takbiran nih. Senewan jadinya. Orang-orang pada takbir, saya mamanya yang cokek. Yang begini nih harus dipasukin lagi ke dalam perut emaknya. Mana sih si Kepe tuh? Hah? Kurang bagaimana gua? Gua suruh datang jam 10. Ini main di rumahnya Ibu Mar apa lo? Mar apa ya? Biarin. Mar Sodikin. Rosikin. Sodikin. Ngomong betus enggak lo. Apa dia yang ngambil panjer dia yang lupa. Emang dia mah PA. Gua aja tadi sewot. Jalan kemarin ini gua udah marah-marah nih. Belum apa-apa udah berantem gua sama dia. Bagaimana gua kagak berantem? Bawa motor ngesen ke kanan belok ke kiri. Gimana gak mau diomelin orang gua? Orang ngagoin, ngirukin. Lu nya yang bego. Pan gua diluluin. Malu-maluin gua lu. Dasar jadah lu. Dasar bapak nggak berguna. Yang begini, aduh lu. Sakit ya. Yang begini gua taruh di pegadaian nih yang begini nih. Au, Pak, nih kopi susu hormat sama bapak. Nih kopi nggak ada tainya, Pak, kata dia. Oh, lu berakin ada tainya. Dan ngopi ada tainya. Hormat sama orang tua. Nih Pak, kopi susu nggak ada tainya, kata nih, dia. Yang begini nih, durhaka. Durhakanya kenapa? Nih hari ini ada yang pulang dari haji, bukannya ngejemput malah main lenong nih. Biarin. Atuh dia emang udah ada yang jemput. Udah ada yang jemput. Atuh lu suaminya, bego. PA anak nih. Gue dibego-begoin. Oh. Bukan ngejemput bininya malah main lenong. Weh, orang pergi haji mah dia udah menunaikan ibadah haji, udah sampai ke tanah suci. Lah kalau lu mah baru di sini. Lu ngapain kagak ngikut lu? Bukannya ngikut pergi haji lu. Lah kalau gua nggak ngikut lu pergi mana pada ini? Oh iya. Si Kepe mana si Kepe? Si Kepe. Kurang bagaimana gua sama si Kepe? Hah? Gua sama anak buah. Si Kepe mau minta kawin sama gua kawinin. Hah? Minta duit 10 juta, gua kasih 10 juta. Kurang lagi 5 juta, gua tambahin 5 juta. Tuh. Kurang apa gua? Kenapa soal masa pekerjaan dia puntang plentong? Emang. Bego. Lu 15 juta tuh nanggap lenong lu. Kemana lu duit lu, PA? Gua mau jangankan bohongnya, benernya nggak percaya sama dia. Emang kenapa? Apaan kata dia 15 juta gua dikawinin sama dia, kentut no. Lah anak gua BAB aja, aturan gua bawa ke medis, gua dikasihnya ke rumah dia cuma supa tetra. Loh. Anak gua dikasih supa tetra, emang anak gua korengan. Udah lu jangan misahin gua, mati gua sama lu. Gua dok. Kurang gua marah. Mana sama si Keple? Iya. Lu tenang mikir. Ini urusan gua. Gua saking sayangnya sama si Keple. Betul. Gua kawinin. Waduh. Kawinin minta duit 15 juta, tapi orang belum dikenalin perempuan sama gua. Oh, waduh, gede juga 15. Oh, kemarin perempuannya gua pengen lihat cakep apa enggak. Gua takut hidungnya mancung ke dalam. Wah. Bener nggak? Lu kan hidung mancung ke dalam. Dikenalin sama gua. Bener. Gua cakep juga. Lah, sama ceplek. Rambutnya panjang dibiri-biri bonding. Kalian no. Domba. Pakai sepatunya ban topel. Bantu plus. Ngomongnya ke gua. Sopan, Dok. Bener. Mana gua nggak tahan, Dok. Kenapa tuh? Tetenya kayak pangking daringan. Tetenya, Dok, gede. Orang-orang pakai tete orang sini paling nomornya 28. Iya. Kalau dia mah 48. Sekalian no karung boni pakai no ke tete bini gua. Udah. Yang begini kalau diantepin aja nyelekit. Lo bilangin bini lo. Weh, lo bilangin bini lo. Abang jangan begitu, Bang. Kancing pakai baju nggak pernah dikancing. Iya. Akhirnya tetenya nyeplos. Itu mah rahasia saya, Bang. Mana pentil tetenya hitam lagi. Enakan punya bini tetenya gede, Bang. Kalau kita ada masalah kita nyumpet di tete. Nggak kelihatan. Lagi tapi abang jangan begitu. Jangan ngamalin. Lo nggak senang gue bilang begitu. Gue cuma ngomong. Hah? Gue cuma ngomong. Tapi abang saya malu dilihat sama orang. Ngapain lu duduk? Biarin. Dia mikirin bini teteknya. Bangun! Tidur aja lu. Emang kemana napas lu, PA? Napas yang layap. Tangkapin sono. Ngomong nih. Bang. Lu, Plek. Oh, gua kira gua kelebat kayak lu kayak bukan, Plek. Ngomong lu situ. Dulu gua nyari napas. Gua minta maaf, Plek. Gua tadi ngomong-ngomongin lu, untung gak kedenger lu, Lek. Untung udah gak denger. Ngomongin saya kenapa, Bang? Gua jadi malu. Jadi kecapi asem gua. Ya, Abang ketawa. Ngomongin itu tete bini lu gede. Udah, Bang. Udah berkah tetenya gede gak, Bang? Berkah kata dia tuh ya. Oh, berkah, Bang. Orang sini mah nggak ada, coba bini saya doang. Gua mah bini lu kalau jalan ke depan ke warung gua ngelihat pentil tete nyeplos. Mana itu pakai arang. Ini tahu tete bini gua nyeplos, dia tahu, ini gua bingung. Katanya petel tit tet tet. Iya, pentil jambunya katanya hitam. Pakaiin baju besok mah ya. Hah? Pakaiin baju kancing. Enakan begitu bang. Nggak serakah dong kayak dia ngemot mulu giginya habis nih. Jadi ibadah. Jadi ibadah. Ini bang. Ya. Ayo nyampe bang. Kebenaran lo gua lagi tunggu. Mau berunding. Iya. Dikit lagi sudah jatuh bulan mulut. Tuh bener. Pohon bidadaran teh. Iya ini. Mau dikorbankan seorang perawan ataupun wanita. Berat amat itu tumbalnya. Nah, dicari perawan yang masih gadis. Emang perawan mah gadis ya? Atau semua abang PA kali ya? Ya perawan mah gadis. Nah, yang tahu cuma Bang Toha. Yang bisa ngeruat di pohon bidadaran teh cuma Bang Toha. Tapi Bang Toha bilangnya cuma 1 bulan akan kembali kemari. Jadi maksud abang ini udah wayahnya. Iya. Ntar lagi kan bulan mulut. Nah, pohon bidadari rantai 2 ini mau diruat. Mau diruat. Kekudangnya atau tumbalnya gadis atau yang masih di bawah umur. Nah. Waduh berat juga bang. Yang tahu cuma Bang Toha. Yang tahu cuma Bang Toha. Tapi udah 12 tahun Bang Toha meninggalkan kita begitu tuh, saja. Bang. Masalahnya berapa lama dia pulang kampung tapi saat ini belum kembali ke hutan mimpin kita lagi. Ada yang diserahkan abang. Bang Bose sebagai wakil pimpinan yang ngebimbing berdua Arjun dengan Ceplek. Kita tanyakan bang. Cuma yang tahu meruat bidadari rantai ini cuma Bang Kilat bang. Atau Bang Toha. Karena udah lama gak pernah diruat-ruat. Nah, selama Bang Toha tinggalkan kita. Iya. Nah, sekarang kita berangkat, kita susul Bang Toha. Suruh balik. Pimpin kita lagi. Karena kita berjanji. Kita ibarat bangku berempat. Kalau bangku-bangkunya 3 ganjil. Udah pasti jinjet. Ayo berangkat ke rumah Bang Toha. Kapan waktu? Sekarang. Jun, satronin rumahnya Bang Toha alias Bang Kilap. Supaya mimpin kita lagi. Ayo. Baik. Iring saya punya kawan berangkat ke rumah Bang Toha. Hampir mah gua ketelebos. Gua digerebek sama si Yasin. Dikira dia mah gua maling jemuran kali. Jangan pada senyum. Siapa ini tukang keromong? Tamat. Hah? Si Tamat. Gua keluar matanya melotot. Orang mana dia, Dok? Hah? Orang mana dia? Nanggul. Rajak Nanggul, Pak. Iya. Ada kali ini. Orang keras dia nih. Belum sih gua kenyot dari ubun-ubunan. Belum kenal gua loh. Si Tohir. Anak dari kampung Cibuta. Tohir mah kampung besar. Desanya Cibening. Kecamatan Kopi Pahit. Yeah. Kabupatennya Ticelup. Aduh. Jawara. Buandel. Alot. Kedot. Nggak pernah main dongdot. Biar kecil begini gua, Dok, punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti ya. Sakti. Waduh. Siapa yang kenal sama si Tohir? Bisa ngilang, hebat benar. Hebat. Ngilangnya bagaimana tuh? Ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Iya. Waduh. Nggak ada tandingannya dong. Benar. Paling gua kalahnya sama bini. Kalau sama bini. Kalah sama bini. Lah sama bini sih bisa kalah. Biar kumis gua gede kayak batang knalpot, tetap aja sama bini mah. Kenapa kalau sama bini? Yang udah gak udah. Kenapa? Pulang main dari Rancakebo. Iya, jauh ya. Jauh. Iya. Biasa sampai rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Jauh. Jauh. Iya. Melebat aja bini gua ke dapur. Waduh, nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Kepala gua ada gede sama numpang batu. Gua nggak nangis, gua jago. Juara. Batu aja gua telan. Waduh, batu kolam. Batu es. Gede mah kelolodan. Atau gua kelolodan makan batu kolar. Cuma gua kesurupan loh. Kok kesurupan? Kesurupan gua. Kesurupan apa? Pengen makan ikan tongkol sama tengkek dicampur pete. Iya. Apa? Jadi merongkol di dengkek sambil nete. Di dengkek. Ikan tengkek di dengkek. Iya. Jadi pengek. Ih, siapa yang pengek? Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Gantian. Gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Waduh. Kesurupan apa tuh? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun. Artinya? Dicampurnya genjer sama kangkung. Artinya? Jadi ini sintong ngelamun nyender sambil melengkung. Aduh. Ngentek pala gua. Bukan ngentek-ngentek lagi. Berapa menit kemudian, Dok? Iya. Bini gua kabur. Wah, kabur. Kabur. Ke Parung Panjang. Kalau kata kemana? Kemana kaburnya? Parung Panjang. Jauh amat ke Deklasari. Pengen beli sepeda listrik. Aduh, beliin. Yang namanya gua kawin baru, bener. Gua nggak gablak duit, utang pinjem gua belain. Bener. Langsung dah gua berangkat ke toko, gua beliin yang masih dibungkus. Sepeda listrik dibungkus. Bungkus masih baru. Kalau uduk. Apa uduk? Itu dibungkus. Ya, dibungkus masih baru. Iya. Sampai di rumah baterainya lobet. Begitu dicas lubang casannya goblak, Dok. Nah. Nggak masuk-masuk, Dok. Iya. Pas malam itu kebetulan gue pulang manjak dari Gang Mayang. Nah. Langsung dah gue ganti sama colokan gua. Waduh. Ya jadi nggak goblak, Dok. Waduh. Iya. Ngepres. Omong punya omong, gua di sini tinggal sama saudara gua. Iya. Satu rumah sama si Toha. Makanya nama gua si Tohir. Abang gua si Toha. Oh, Toha. Toha. Juara beken. Dulu botol ngegeletak di jalan, si Toha punya perbuatan. Toha mana nih? Si Toha. Toha Pelonco. Bukan, itu anak JP. Oh. Perampokan, perampasan, tukang kodok, anrok, itu si Toha perbuatannya. Dulu. Ganas ya. Iya, ganas dulu mah. Sekarang mau udah insaf. Wah, apalagi sekarang mau udah jadi haji. Waduh. Hebat bener. Udah jadi haji do sekarang mah. Haji mabrur. Dulu waktu dia jadi seorang jahat namanya si Toha. Begitu jadi haji namanya si Kilap. Oh, dipanggilnya. Dipanggilnya si Kilap. Iya. Namanya udah bekendo. Bener. Dari Sabang sampai Merauke. Apa artinya tuh? Anak abang digigit toke. Baik belum runding damai kepada saya punya saudara. Periksa pendapat apa jadinya. Ayo. anjing. Berangkat sekarang. Saya mau kompromi, saya punya saudara. Buat dan Sipa, buat dan Cici. Nyari-nyari. kene tah. Enggak. Loh dia hai mulu loh. Ye torek. Ye pandak kali semengah kata gua mah. Enggak ada tukang keromong, enggak ada tukang kendang. Siapa ini tukang keromong baru ngeliat gua? Si tamat. Tamat dari mana? Beda ini mah, kayak penyanyi band tahun 90-an yang lagunya apa keju dan singkong. Ini dia. Loh, orangnya. Ah, oh iya. Oh. Iya. Rokok merek apa ini? Kayak tetek makan abu gua. Katanya ketelan dong. Ketelan. Mati gua tolol. Banyak ini mah rokok gua ketelan rokok ini mah mati urusannya. Ho, babang gua. Monyet kebakar. Mata lu soek. Toh baru inget do gua. Orang tua kita bapak beli yang dari sono do. Beli naon? Beli. Ini mah lain bapak beli barusan ini mah Bang Usup ini mah. Gua pengen ngiler sih. Ini. Mati gua. Kirim jada kata dia mau gua anak cacingan kali. Emang. Tuh. Oh. Nih, saudara gua jauh-jauh. Asik. Dari Bulak Kambing, namanya orangnya ganteng, keren, namanya Menyon. Orangnya ganteng dong, beda sama yang lain. Dia emang gak pakai penipuan, emang lu pala lu botak ditutupin. Bang Menyon. Up. Berapa duit sih Menyon? Ya 1000. Kan empok gua dong, yang paling cantik. Sampai kayak jablay sih gua. Udah tolol. Tuh dari empo ya. Makasih banyak. Nah Bang Menyon, masa iya jauh-jauh burak kambing gua dikasih 1000 nyon. Nih sial nih anak nih deh. Dari Bang Menyon rokok selim. Makasih ya Bang Menyon. Alhamdulillah wa syukurillah, jangan merokok tenggorokannya bolong ya. Melotot banyak sampai pagi nggak bakal gua bagi, apalagi si Akmal, bangsa anak kecil. Si Akmal renjana. Tuh ucapin doh ya. Iya. Banyak terima kasih, banyak saudara, banyak temen, banyak yang ngebagi rokok ya doh ya. Iya. Kita ucapin banyak-banyak terima kasih. No di belakang juga ada teman kita. Iya. Bos apa? Iya. Iya. Ya melulu. Bos Asmun ada. Bunda Sipa juga ada. Iya. Kumpul semua dok. Kumpul. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatillah. Melotot nggak bakal gue bagi. Iya. Iya mata lu soe. Nih gue ngeliat tukang ini nih, tukang keromong nih, kayak lagu 90-an. Yang lagunya Kijo dan Singkong. Iya. Tahu nggak lu siapa namanya? Tamat. Di Tamat. Mana Tamat? Yaudah, si Tamat mah beda, ini mah ganteng, ini mah. Lihat aja gede. Tuh mau di persen gua. Moto melulu ntar dimasukin Facebook. Inilah monyet hilang. Apaan? Ah. Makasih Bang Menyon, di 2000. Si Menyon sebenar-benar tuh mana? Dipoto lagi? Enggak, jangan dipoto melulu. Inilah monyet girang. Oh, Bunda Sipa. Asik. Lah, ponakan gua. Tukang es kemong nong nong nong. Untung ponakan gua nggak sawan. Kita ucapin do ya. Iya. Dari Bunda Sipah, dari ponakan gua, alhamdulillah, wa syukurillah. Pempek jablay sih ngap-ngapan. Lu nyium siapa tadi? Ah, nyium siapa? Nyium ponakan gua. Ye, kirain gua nyium neneknya gitu. Ye. Nenek dari mana lu? Oh, no, di pinggiran. Di pinggiran mana? Jalan tol. Ye, orang gila itu tolol. Sial. Gua kumpulin teban-teban, besok melok ke setoran motor. Man berisik. Nih dia nih. Ini benar nih, Dok. Gua baru ngeliat itu tukang keromong aneh gua mah. Aku suka singkong, kau suka keju. Au, au. Atuh lu. Atuh dodo suling. Tuh ponakan gua. Asik. Up. Nggak jadi. Setoran motor nambah goceng. Orangnya sabar gak gua kumpulin aja. Kita ucapin banyak terima kasih apa. Ono mah anak gua tolol. Tolol anak gua diunjuk-unjuk. Ini dia persis Ari Wibowo nih dong benar gua. Ya benar Bang, Ari Wibowo bukan Bang. Ini abang Ari Wibowo bukan, iya. Oh. Yang lagunya Singkong dan Kidu. Aku suka singkong, kau suka kidu. Au. Bengek ini sama gua. Aduh. Mati gua pijai. Kata dia mau anak monyet kali. Hah? Dok. Iya nyet. Waduh. Ariel Peter Pan. Sadar bulu. Apa Ariel? Kata si Ariel buat bayar syariah. Makasih Ariel, berapa duit syariah ini? Tanda tangan mah gua nomblok ini mah. Ariel, ya ilah teban amat Ariel. Woi, setorannya 400. Itu nombok dari mana ini gua syariah? Udah ketemu lu gua cekek lu. Oh, dari si Ariel do ya. Iya. Ini apa ini, Dok? Hah? Ini apa ini? Iya. Iya melulu. Makanan. Kita gue taruh di sono dah lah. Nih, tong nih. Bapaknya ngap-ngapan dia nyengir. Kata gue jangan ikut ngikut. Ada gue kebiasaan sih. Ini tolol mana boleh aja lagi. Gua ngap-ngapan nyari duit dia nyengir di sono. Jangan ketawa lo Ari Bowo, gue cekek lo. Le. Iya Bang. Itu anak yang lahirnya malam Jumat ya? Iya itu Bang, malam Jumat kepengen saya itu. Yang dipencet. Yang dipencet di pohon kayu gede warpak itu dia. Emang anak saya anak toke. Lagi tetangga lah. Kecampur aja. Kita ucapin alhamdulillah wa syukurillah, taruh kemana ini? Tidak ada nitip tok. Nitip tok. Udah enggak hilang ke situ malah. Banyak mah keblek rokok sebatang juga dicolong. Apalagi ini duit, nggak ada sisanya lah. Dok. Iya. Yeah. Ngomong-ngomong lu udah kenal lo sama gua? Sama siapa? Sama gua. Udah. Udah? Iya. Siapa nama gua? Nama siapa? Lu nih nama gua siapa? Ya nggak tahu. Tuh dia aja tahu. Wih. Oh, we kata dia. Jadi dia muntah gue. Orangnya mah do itu temen saudara. Iya. Orang bule malum lah dia mah lidahnya begitu. Orang bule dia mah we. We juga kalau sekali tiga kali mah melendung perut gua. We. Iya do, nama gua orang sini kenal semua. Nama gua bule. Biarin dia mah uwe tak apalah. Siapa nama lu? Nama gua bule. Apa yang bule? Giginya. Ih, lu rewel lagi. Lah lu gesang begitu bagaimana disebut bule? Rewel gesang juga kalau malam. Coba kalau siang lu kelihatan. Lihat. Enggak bakalan. Iya. Oh. Kayak motor kurang bensin gua. Ucapin do ya sama abang kita ya do. Iya. Lupa gua do namanya mah, tapi kenal do. Udah lama ya. Iya. Nih do. Iya. Tuh. Iya. Tuh do dari apa namanya, dari saudara-saudara kita jauh-jauh nyampe ke sini ya do ya. Iya. Mudah-mudahan sehat selalu badannya. Amin. Dibanyakan rezekinya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Tetap amin juga nggak bakal gua bagi. Nih do. Ngomong-ngomong juga gua lagi ikut sama uwa gua. Lu kenal sama uwa gua do? Siapa? Nama uwa gua. Iya. Namanya Watoha do. Watoha. Lu tahu Watoha do? Watoha. Iya do. Remjana. Lu ikut Watoha? Iya do. Dari kenal, tadi dong bilang lo. Kenal do. Enggak. Di botak. Enggak kenal sih ketawa toh. Iya. Uwa gua Watoha. Watoha. Jago pilih tanding. Yang Watoha. Oh bininya Bokrum. Di Bokrum. Habis siapa? Bokrum mah sono orang pelonco tolol ye Bokrum. Watoha ini mah. Uwa gua jago pilih tanding. Iya. Siapa yang nggak kenal uwa gua? Watoha. Watoha. Iya. Setiap ngedengar namanya, uwa gua nih. Watoha. Iya Watoha. Orang pasti takut. Watoha tuh. Ya Watoha nih. Kalau gua pikir-pikir. Watoha. Ya Watoha nih. Dulunya emang jadi orang penjahat dok. Watoha. Ya Watoha. Sekarang aja dok. Watoha. Nih Watoha nih. Sudah insaf dia dok. Watoha. Ya Watoha. Sekarang mah dok. Watoha tuh ya. Watoha nih. Orangnya rajin wiridan. Watoha. Watoha. Kalau gue pikir-pikir. Watoha tuh. Nih gua botak nih. Watoha. Watoha botak. Nih yang botak mah pala lu nih. Makanya dok. Watoha. Iya Watoha. Sekarang mah udah insaf. Watoha. Jadi orang benar sekarang mah. Watoha teh. Ya Watoha. Iya. Maka dari itu dok. Watoha. Ya Watoha. Iya. Kalau gue pikir-pikir. Watoha tuh. Nih ya Watoha nih. Iya. Ternyata dok. Watoha. Nih si botak rem dadah nih. Watoha. Watoha udah insaf. Udah insaf Watoha dok. Iya. Buset sekarang mah dok rajin ibadah. Rajin ibadah. Banyak nyumbang ke masjid, anak yatim, semua sama dia disumbangin. Oh. Makanya dok. Anak yatim disunatin. Iya. Orang botak digebugin. Asik. Aduh, buset tabe melulu. Aduh, kasihan. Aduh, monyet kepedesan. Direm dada. Tolol. Kita ucapin banyak terima kasih do ya. Ya. Nih ngomong-ngomong juga dok, gua mau panggil temen gua dok. Emang lu buat temen? Di saat gua kerja di sini nggak sendiri. Oh. Berdua sama temen gua, orang India turunan Bombay. Waduh, orang India? Orang India. Wah. Berhentinya dia tadi di Gempol Sari. Berhenti di Gempol Sari? Iya, naik Uber. Orang naik dia nguber-nguber. Ntar gua panggil dah lah. Panggil dah. Panggil, di gangsing. Panggil. Dia panggil. Nel! Menel! Yeay! Kesini nih! Acele! Tuh. Acele kamu Menel Menel. Dari Bang Onan. Jadi. Makasih Bang Onan. Metung kapeti kali Bapak Hajat, Ibu Hajat, menil keluar pengen disawit. Buat bayar yayasan besok. Ajarim itu kapeti kali. Jaro Icing mah kesini nggak nyampe ya. Siapa? Jaro Icing. Jaro Icing. Heeh. Yang mana orangnya? Pak Jaro, Jaro Icing. Keponakan gua itu. Tuh. Saudara. Siapa tuh? Ajari mitung kapiti kali sebab mia apa gawe semi hare ajari piridisi. Oh, Sukriya, Sukriya, Pak Usuf, Sukriya, Sukriya. Ibu Leni, Sukriya, Ibu Sipa, Sukriya, Sukriya, Sukriya. Ngebagi duit siapa? Iya. Tuh tadi tuh. Tadi Mama Sipa, Sukriya. Orang tua kita yang kemarin nanggap lenong sinar terang. Yang pakai ikat. Ya, siapa namanya? Oh, Sukriya, Sukriya. Woi, Sukriya orang mana lu? Si Sukriya nggak bisa. Bapak beli. Nah, mati lu sama ini. Nah, lu perkosa habak pakai linggis lah. Perkosa pakai gagang pacul habak. Nah, jangan dibumbuin lagi udah, kecapin aja udah. Pangas, boleh pangas. Pangas, pangas. Panas dari mana? Mana panas? Orang hangat begini. Jai, mau Jai? Sektor ah. Mau? Enggak, jangan bekas bibir gua. Iya, bekas bibir bencong sama tetanus lu. Sukriya, Sukriya, Sukriya. Dadar gulung Sukriya. Telur gulung. Oh, yang ngasih telur gulung Sukriya, Sukriya. Siapa itu namanya? Siapa kelebe? L kelebe. Ti ngomong pengen becus enggak? Kirain gitu. Itu Bapak Hajat jauh kali ini. Bang Akmal. Bang Akmal ya, iya. Sukriya. Hei, lu mah asal orang ngasih Sukriya melulu, si Sukriya nyawer enggak? Kalau Sukriya itu baru bahasa Indonesia. Ya, terima kasih itu boleh. Kalau di India nyanyinya baru pakai si Sukriya di sini. Gua kan nyanyinya nyanyi India. Tapi jangan bawa si Sukriya nyawer enggak lu. Orang bingung Sukriya, Sukriya. Kalau ngomong masih bule. Pusing, aduh pusing. Bencong gila. Pusing tujuh keliling. Pusing, pusing, pusing mencari duit. Ayo terus. Buat bayaran yayasan besok. Mana iya bencong ngambil yayasan? Hei, pan gua pakai badak segala pakai gitu. Lu bukan pakai badak, lu mah pakai gajah. Bedak bencong gila. Ini kan pakai perlu modal, bule. Aduh, buset. Aduh, gua kalau nggak ngambil yayasan gua nggak bakalan beli. Gua nggak percaya kalau lu ngambil yayasan. Namanya siapa? Namanya Marsona jadi Marsiti. Tuh, ada yang mau ngasih. Tuh. Siapa tuh? Siapa nih? Sukriya. Bukan Sukriya. Ditanya orang mas. Salaman apa? Ajari itu kapeti kali. Ajare metu kapeti kali sipa. Tadi dari Neng Lilis. Tuh. Dari ibu yang kemarin hajatan ya. Ajarim itu kapiti kali sipan kia apa gae pen. Makasih, Bu Ajarim. Makasih Bu Meli, Bapak Meli. Ibu, apa? Kalau di Jawa mah peli itu peler, tolol. Orang Ibu Meli, Ibu itu mah peli, tolol. Bu Meli ini mah deh. Belinya beli apa? Deh, bencong geblak. Makasih Bapak beli, Bu Meli. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Nyawer kita 50.000. Iya. Besok nyampe lagi ke kita ngasih 200.000. Amin, amin, amin. Besoknya nyampe lagi 3 juta. Iya. Besoknya lagi tanah lu diukur. Hei, diukur tanah yang di mana? Gua hidup juga ngontrak. Kita ucapin ya. Iya, pokoknya yang tadi yang ngasih duit, ya, pokoknya supaya rezekinya barokah. Tadi tuh Neng Lilis. Neng Lilis, yang rombongan Pepe Kelalabe. Di bencong rada geblak, gimana nggak tengah-tengah orang, besok gua bius nih. Emangnya gua ikan sapu-sapu apa bius? Lu kalau pulang main lenong dari sini, lu jangan ke tempat gelap. Ditembak orang. Jangan melotot, boleh. Rambut ke atas semua. Hei, apaan begini-begini? Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Ajo jing, ala ajo jing, le, ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, le, ala ajo jing, ajo jing, sampai pagi. Up. Ini malam gua nggak ngantin, lemes kaki gua. Jangan pegang dulu, jangan cium dulu, karena baru saja kita berkenalan. Itu bencong gila. Pusing, pusing, aduh pusing. Pusing, pusing, tujuh keliling. Up. Atau pusing babilang. Besok nyampe ke rumah gua. Mamang! Mana? No, di sono kali mamangnya di sono. Nih, orangnya di sini nih. Bukannya hormat saya datang malah nyanyi-nyanyi. Ayo, bule. Hormat bule. Hei bule. Aku bingung. Kasih bule jadi bingung. Aku pusing. Pusing tujuh keliling. Yeah, hey. Bencong gila. Atau orang mamang-mamang lu kenapa ngegitek aja, tolong. Pusing tak ada enak toh. Pangeran geblek gua Kalau tadi mah gua nyanyi nggak mau digendangin begitu, itu heran si Yasin. Yeay! Aku bingung. Gue kapan ngomongnya? Gue nggak nanya. Kamu bertanya-tanya. Gue bersisik. Hei. Hey. Apa lagi ini? Udah kayak sepiteng begitu kuning palanya. Mana kayak sepiteng? Kayak burung goak. Asal pagi di pagar. Wah! Wah! Pantesan kemarin mertuanya sawan. Pulang lenong ngapusan lagi. So cantik ya? Hah? Aku kan artis Adela. Tuh artis Adela. Yang kemarin nyangkut di pagar kawat dia. Tuh nggak mati. Si botak ketawa orang dada. Bencong nonton artis Adela nyangkut di pinggir kawat. Kata gua ada bencong kesetruno. Aku berangkat jam 2 nggak nyampe-nyampe sampai jam 12 malam gua. Atuh mundur nggak bisa, maju nggak bisa gua. Rendah. Gua terusnya menempel aja di tiang kawat di sono, di pagar Kata kawat. gua tetak. Iya. No, dia yang udah jebeh mau gua masih. Gua mau udah onsinil, masih onsinil. Apanya orsinil? Hah? Manusia jadi-jadian orsinil. Emang gua jadi apa? Jadi kuntul apa jadi bango gua? No. Mama model kayak begini nafsu. Mana? Idi. Sorry. Kalau dia waktu dia pengen sampai nongeng-nongeng di pohon pisang dia. Gua mah pengen juga, bukan pengen sama dia, sakit perut. Bagaimana gua mau nafsu sama lu? Buset, begitu gua pakai, gua sawan duluan. Kenapa? Loh, itu punya dia sama punya gua, gedean punya dia. Apanya, Le? Nah, Akmal, tuh, depersen lagi sama si Akmal, noh. Siapa? Ai, Si bule, suruh. Anak majikan mau diintit sama pembantu. Ini gak level, keles. Si bagian siapa yang mau ngentit, keles? Rugi gua kalau ngentit dulu. Macam-macam. Wah, ya. Lu kayak burung goak, tolol. Lo ke sana lah, kalau dombelin minggir ke situ. Ini pada ngapain? Bukannya nyapu. Nih, nyapu mau urusan dia nih. Kambing belum dimasukin, kambing. Hei, Belum udah si dimasukin. bule tuh kambing dua-duanya pada bunting semua tuh gara-gara dia tuh. Ye. Kalau saya mau 7 tahun gak main-main gara-gara dia tuh. Kalau kambing mah 2 bulan udah main. Udah itu, udah beranak. Hai. Kambing diapain? Apaan? Kambingnya diapain? Ih, itu bukan salah saya. Kenapa? Ini salah kambing. Kambingnya kenapa? Ih, saya kencing dia mundur. Pantesan ya. Barota. Pantesan itu anak kambing mukanya mirip Mamang 2. Separuh dia. Kupingnya juga percis kayak kuping dia. Storek. No. Tuh. Cucu lu itu, Le. Cucu itu, Le. Cucu Le itu, Le. Cucu. Jangan pegang dulu. Jangan cium dulu. Karena baru saja kita berkenalan. Aku belum tahu siapa dirimu. Dari anak kecil juga kalau rezeki mah ambil aja. Terima Pembantu nggak boleh megang duit. Di orang kayanya aja tangannya gatalan. Sini. Sorry. Udah dikirimin ke sono. Tuh, Apanya? Iya buat bayar yayasan. pantesan tanggung jengjet sebelah. Kenapa? Tuh kode sebelah. Tuh ribut aja sih sampai si Dede bangun. Padahal mama gue belum diganti, pempesnya udah bangun. Mama. Ma. Kayak bola begini. Sama itu si bule tuh yang kasih kopan babi sama dia. Masa iya anak orang pakai makan kopan babi? Masih mending makan kopan babi. Masih mending makan kopan babi daripada kopan bencong. Macam. Apa, Bo? Udah nyengir aja sel gua ngomong bencong. Kenapa dipegangin aja berat? Dia ngamuk tolol gitu. Hei, harus kuat iman, boleh harus kuat iman. Harus kuat lagi. Istighfar, boleh. Oh, gimana mau istighfar dia ngamuk mulu dari tadi. Astagfirullahalazim. Ngapain kalah jom? Orang alaji malah jom. Istighfar. Baru nemu orang bunting bisa ngentiin. Ajo jing, ala ajo jing, ajo jing, ala ajo jing. Ajo jing mati sama pukulan. Kata dia mainem, masa keluar digendangin, mentang-mentang pantat gua lonceng. Atuh lagian kok. Wah, tuh itu bunting jangan begini-begini. Kalau merosot mah itu si cabang bayi. Kata dia Muhammad di dalamnya Muhammad Ali. Dede juga begitu dulu. Iya, biar melar, biar melar. Wah, ini ngidamnya pengen makan kalajengking tak apa? Atuh buset. Lalu mau tahu? Ngidamnya apa? Iya, Wak. Ntar tanya wak lu. Iya, ya. Wak lu yang ngidam, gua yang bunting. Ay, jadi yang nyolok dia kali. Masa iya gua mah baru denger bule. Nggak tahu ini beda yang ketiga, gua juga bingung. Yang ngidam yang Perasaan laki-laki. nggak enak melulu. Emang, Wak. Iya, kalau malam dingin. Kalau siang Panas. Tuh bentong juga kemarin masuk kulkas beku. Atau kan siang mah ada matahari, kalau malam mah kagak. Jangan keluar yang bunting saya juga mengkilah. Yang ini mah nih enggak nongtot, bodong. Kenapa ini mah nongtot? Nih lu aturan mah lu, dia mah bodong juga baru lahir. Nih dia bodong pada. Itu kemarin. Kan yang Lihat besar saya ya. Tahu nih. So tahu emang bodong. Emang bodong sampai ngejebel katanya. Kan kalau ibu repot kan mamang bantuin mandiin Atuh ya. iya. Oh, dede juga ya. Udah ada bulunya kan? Ini bukan ada bulunya lagi, di potongannya mohak. Serem. Aduh, apaan mohak sebelah. Jalan sampai miring sih. Apa kata Bentong gua gamparin lu. Enggak, Ntar kalau ada uang ngomel urusannya. Gua pasti Tahu, gua domel. bingung gua lu kemana ya? Salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Mari, kemari jangan kabur. Atuh, buset, wah ngawirit kayak orang ayam katelak karet. Ini dia yang begini, gue yang pegel. Atuh ngawiritnya sambil merem. Dule! Iya, Wak, saya. Saya, Wak. Lagi apa di luar? Lagi nungguin anak-anak. Lagi bilangin bule lagi kompor. Lu lihat anak-anakku. Ini anak-anakmu. Kayak guru ngaji aja. Udah pada dewasa. Bener, Pak Haji. Nih bini gua. Udah berapa bunting bulannya? Ay, Pak Haji salah, Pak Haji. Udah berapa bulan buntingnya? Terbalik. Iya. Salah. Anak udah mau 3. Bini gua lagi mengandung hamil. Tuh lagi Iya. Mengandung bayi. Udah berapa bunting bulannya? Ay, ay, ay. Bunting, bulan buntingnya. Bagaimana ini ngomongnya, Bu? Udah berapa bulan buntingnya? Ini Bu, buntingnya bulan 9 bulan ini. Mama, jangan diladenin. Lola, lu main sama si bule? Ayo, Allah. Tapi dianya diem aja. Lu kenapa diem aja? Lu jangan nyolong corong. Boro-boro nyolong corong, minyak tanahnya juga nggak ada. Susah sekarang. Sekarang mah adanya pertama, pertalit, par bencong. Ah, Lola, dia orang ini lu jangan pada ladenin. Dia kenal sayur butek aja di rumah kita. Kita mah di rumah makannya sayur bening emang nggak ada bumbu. Udah iya aja kita mah. Lu tahu sekarang dulu gua bekas peram. Oh, iya. Kecekek di sini sore. Bekas peram. Pok. Bekas peram. Pok. Orang mendingan jahat lagi muda daripada udah tua jahat. Betul, Wak. Tuh nih kayak gua. Oh, kayak gua no. Iya. Lu lihat anak gua yang satu baru lulus MBS. Katanya embe tidur. Sekarang mah dia udah pada gede semua, udah pada dewala. Oh, udah pada mendingan semar. Orang lulus ya. Enggak, orang lulus SD dia MBS. Ini lulus SD, yang ini, Wak. Ya. Yang ini baru lulus kuliah. Tuh, baru lulus kuliah. Dia pernah ketemu sama Haji Oma Irama. Oh. Pernah ketemu Pak Mama? Yang pengarang lagu itu. Oh, Pak Haji Rhoma Irama. Ada orang lewat di puspun pisang. Ah, terus? Oma Irama mah di karang. Oh. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Oh iya benar tuh. Jangan ditebang, itu pisang orang. Itu Oma Irama. Oma Irama bener. Jangan ditebang, itu pisang orang. Kalau ditebang bisa dimatiin. Iya. Wah, ini penyanyi tahun 90-an yang lagunya Hijau dan Singkong. Itu milik orang. Baru nemu gua mah lagu Rhoma Irama begitu. Jangan ditebang. Ya. Itu milik orang. Ada mobil kagak nanjak. Rem tangan. Rem tangan. Tuh ngerti nggak lo? Sudah pasti. Tuh, orang rintangan ya rem tangan. Rem tangan sudah mobilnya nggak kuat nanjak jadi rem tangan. Bukannya rem diinjak nggak? Nggak rem tangan. Orang rintangan dia rem tangan. Begini Lola. Bapak ini sekarang udah insaf. Benar, Pak. Udah jalanin yang 5. Tuh, wah udah sekarang jadi belajar segala-gala. Yang hitam-hitam udah nggak dimakan. Tuh. Oh, apa itu? Kopi, Pak? Kopi. Terutama tai ucing. Ini dia nih. Jadi haji mah jadi aja haji. Yang hitam jangan dimakan. Nanti ya jangan kan Pak Haji. Bareng kali ya kali makan mah. Iya. Nong, belajar yang bagus. Tuh, dengerin tuh. Lo tahu kalau kita udah pinter itu, betul? Ibarat kita nyebur di kali. Kalau kita bisa berenang nggak bakal kelelep. Betul, Pak. Lo tahu? Tahu. Pak. Jangan kayak si Mule. Jangan kayak gua. Nah, sekolah aja enggak. Disuruh ngaji bukan yang ngaji nonton wayang kulit. Bener. Bagaimana mau bisa alip-alip acan lu? Tapi Neng Lola katanya dia pengen ke Kobong katanya. Oh, pengen di Kobong? Iya. Mau ngaji, Nong? Mondok. Ih, mana gua nggak tahu pemondok. No, yang tahu mana? Dodo tahu. No, tukang pemondokan di mana, Dok, yang bagus? Yang bagus. Gili Miring. Gili Miring mana? Itu di Kalibaru. Oh. Belok kanan. Yang belok kanan? Iya. Yang banyak lampu kelap-kelip. Nah, itu di mana? Bagus kali situ mah. Itu bukan pondokan, Nong. Tukang orang nanam pagar. Pagarnya loyo ditanam di situ. Iya. Ya, lu tungguin gua punya saudara. Iya. Kalau dia datang kemari, kenapa dia lambat ke tempat gua? Nah, ini ada orang kelihatannya. Buset, atuh mau ke sono aja parkir jauh amat. Jangan ditebang. Jangan ditebang. Itu punya orang, rem tangan, rem tangan. Salah nikung Bang Haji. Salah nikung kejebur. Orang assalamualaikum. Jangan ditebang, rem tangan, rem tangan. Gua kaget tadi. Sebule. Semenel. Oh. Bang Tohir. Si Tohir kok Bang. Habis. Toha onon Tohir ini. Ini si Tohir bukan si Dohir. Hir. Hi. Le. Astaga, tenaga gambir rambutan. Katanya. Bang Tohir ditungguin sama Bang Haji. Sama Bang Haji. Neng. Bang Haji Kilap. Iya. Kucing kemari. Iya. Orang ponakan gua tumben kagak ngunderem jadah. Tungguin nama Bapak Haji dari tadi. Iya. Perut gua pengen ngerikit. Pok, abang ada? Iya. Bang, sampai Bang. Gua lagi ngewirid gua. Ngewirid sampai di mana itu? Ya gua ngewiridnya. Bagus ngewirid gua. Bagus. Ngewiridnya gimana Bang Haji? Jangan ditebak, rem tangan, rem tangan. Lu ada apa sampai lama ke rumah gua? Iya Bang. Sebenarnya saya bulan ini ada yang dirasa. Oh. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Iya, iya. Begini. Iya, Bang. Sekarang lu ada sebagai keamanan walaupun lu adik gua. Iya, betul. Lu jagain usaha. Sebab gua udah gak mau lagi berbuat yang kagak baik. Jangan, Bang. Abang kan udah Anak-anak gua udah pada dewasa. Ya. Bini gua udah bulannya. Ya. Lu jangan kemana, jangan pulang dulu ke rumah lu ya, no? Iya, jangan sampai anaknya mirip si bule. Iya. Iya. Le, gua mau istirahat sama anak-anak dong, masukin dong. Tarmin. Makan beras kencur ya. Le, kalau ada tamu, lu kasih tahu ya. Gua mau ke dalam. Kalau melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila Anda melihat janda pendiam. Mau kemana itu dia? Selawatannya bagus. Ikan di dalam kolam. Le, ya, bentar. Sebenarnya Le, Bang Haji tadi bisik-bisik di dalam rumah gua. Bisik apa itu? Bilangin, Hir, si bule sama si Menel di sini bukannya dianggap membantu lagi. Oh, udah dianggap saudara? Bukan. Habis? Bujang. Dia tuh sama. Bagaimana ceritanya? Le, ya saya. Lu tunggu di luar. Siap. Gua punya tugas. Walaupun gua bukan jadi keamanan, ya, tetap harta bendanya gua yang bertanggung jawab. Tuh iyalah. Si Tohir. Anak si Bening. Si Toha. Anak kebun kopi. Gua berangkat dulu ya. Siap. Gua mau kontrol. Ngomong-ngomong gua mau lewat mana nih? Atau sini aja kayak cecak nyelap nih. Di ketahuan. Minggir. Lu minggir ke depan. Ke sini, ke belakang. Gua gayem lu. Masuk ke sono aja gua sampai 3 kali minggir. Rem tangan. Ayah lupa, Bang. Sama kumis. Buru-buru enteng, pantes hidung gue enteng. Udah tanggung begini mah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bang, katanya Bang Toha udah jadi Ki Haji. Masa miara anjing Haji Torek gitu. Waduh, gue paling takut sama anjing. Mana kumis gue copot lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, ada Bang, kebeneran. Enteng amat suaranya ini Bang Toha. Rem tangan. Kaji boker. Ribet pakai kumis. Lah, buat besok lah gua kantongin lah. Bang, masa kumis saya pindah? Udah gua tolol ini mah. Ini gua, waduh Bang, salah tembak ini. Gua nembak anjing, kenapa yang keluar monyet ini? Hai Bang! Gila, bontot aja perebut. Sayang di atuh buang jangan di situ, kalau keinjak kaki gua melentung. Tarmin. Gua numpang tanya. Boleh, Pak. Orang lu? Bukan, Mamadi. Bukan orang. Benar ini rumahnya Bang Toha alias Bang Kila. Betul. Benar sudah menjadi haji. Betul. Tawa lama di keteng. Di keburu pagi. Kalau benar ini rumahnya Bang Toha alias Bang Haji Kilap. Tolong sampaikan, katakan pada dirinya. Banyak amat udah sampaikan, katakan dirinya. Temannya sampai. Bapak siapa? Mat Sep. Ple. Ya, terusin bener. Jadi Mat Ceple? Iya. Masih apa? Gua bertiga. Mana lagi? Wakil pimpinan gua. Bang Bose. Arjun. Tolong lo kasih tahu. Oh, ini Arjun nih. Iya. Bang Bose mana Bang Bose? Ada di belakang. Suruh masuk. Kumis gua nih, gua enteng. Ini mah kumis gua tolol. Emang kumis lu? Di sana juga gua jadi jagoan. Tolol. Iya, tuh dipinjam lu mah hilang. Nanti gua kasih tahu. Bencong mah kumisnya jangan dipakai. Itu kayak burung penguin. Ini tolol. Bagaimana mau orang mau di... Ini siapa? Temen lo? Oh. Pacar lo? Bukan. Siapa ini? Rem tangan. Rem tangan. Kenapa dia pada kuning rambutnya nyemplung di air laksa? Ya induknya burung goa. Oh, pantas. Nanti gua panggil. Ya. Wakil pimpinan gua Bang Bose. Suruh masuk. Jangan kemana-mana. Mau kemana? Lenong belum beres, siapa yang mau bayar? Oh, iya. Bang, masuk Bang. Ini urusan abang. Semua orang ini Bang, ini kayaknya orang ini banyak berlumur dosa Bang. Mukanya pada pucat. Nang gua punya rem tangan. Woi, kumis gua itu. Kumis gua tuh. Beda lu pakai kumis ini ngeceblang. Mana mukanya ini orang? Duh, ditelan hidup-hidup. Bang, numpang lewat sedikit Bang ya. Iya. Berita panggilan teruntuk karyawan dari Sinar Terang yang namanya Tarman, adiknya Bang Tarmin. Di mana aja berada, Bang Heru segera naik ke panggung. Ya. Ini penting banget, seru pimpinan Bapak Asmat Sofyan. Ya. Mereka berdua mah rada budak. Iya. Makasih Bang ya. Iya. Campur racun. Kagak lebakan. Kata dia mah gua tikus got kali campur racun. Kalau gertak peot gua. Oi, gunakan rem tangan, rem tangan. Sama kayak rem tangan sih ngejeblos lu. Tolol. Atuh kumis gua di aku beda ini malah. Ntar gua mah jangan dipakai. Salah nikung. Ini dibilangin kecebur. Orang assalamualaikum salah nikung. Saha eta aja. Oh, Abri. Heeh, aya Abri eta polisi. Waduh, pengen ngomong Sunda orangnya mah. Saha ngaranna kan? Oh. Saya? Heeh. Bule. Bule? Iya. Hitam dekil bule. Iya. Jangan ditanya. Ini orang bukan ngajak tamu, ngajak ribut. Ayah, Bang Cilap. Ntar. Ih, orang belum ngomong. Patah lu kaki lu. Ya emosi. Waktu emosi orang belum ngomong. Dia suka makan beras dia. Oh iya, kalau makan gabah namanya ayam. Jang? Iya. Bapak Kilap ada di rumah. Oh ada Pak. Bapak siapa Pak? John Biden. John Biden. Orang luar negeri, yes bo. Good morning, man. Jordan. What? Ngomong apa ini gua? Ah. Ini enggak bersisik, ini mah mukanya dekil. Bukan ular. Saha eta budak? Anak Pak Haji. Anak Pak Haji? Iya. Kenalan. John Biden. Ilok jago namanya John Biden. Wah. Jubedah sekalian. Nih John goblok. Kenapa kamu pelotot-pelotot tangan saya? Hah? Apa kamu kurang tahu? Sabar, dia mah punya rem tangan. Oh, daerah emosi aja gua. Buset. Bilangin. Bapak namanya? Bose. Bose alias John Biden. Joe Biden. Dulu pernah di Inggris. Oh, di Inggris. Enggak pindah ke Obeng. Oh, pernah di Inggris dia. Wah saya. Gua apa? Wah Joe Biden. Masa wah gua Joe Biden tolol. Wah, kamu. Siapa ya? Bu. Ya. Si Bose. Oh, Bang Bose. Anak buahnya Kilap. Oh, anak buahnya. Iya. Diam lo, jangan ngomong. Gua lagi ngomong sama ini, ibu. Siapa yang ngomong? Kenapa lo putar-putar sama gua? Kalau gua bareng gua lagi lari. Ngomong aja. Bu. Ya? Ada Bang Kilap. Oh, ada. Saya ada perlu dengan Bang Kilap. Ada di belakang lagi ngitung. Ngitungin uang? Iya. Ngitungin uang? Iya. Ada juga si bule ini, Jo. Ini si bule. Melas bener ini mukanya ini. Jangan ditanya, saya punya rem tangan. Oh. Ala gertak pencet. Tenang, gua. Yang begini jangan ditinggal lari. Kalau tinggal lari dia sendiri. Kawan lama dari Bang Kilap. Oh, kawannya Uwa. Namanya Bose. Ya. Wah. Baunya sampai kemari ini. Apa nggak sengaja? Atau kirain saya wah nggak ada di pinggir. Assalamualaikum Bang Haji. Jangan ditebang. Oh, siapa ya? Waalaikumsalam warahmatullahi. Bose. Oh, saya kata gua udah 40 lu. Pada sehat lo. Iya. Waduh, lu bikin kurus aja. Iya. Biasa tinggal di hutan nggak ada makanan. Lu ngutang kopi ki? Iya, kopi Torabika. Ah, ini lu udah lama. Torabika. Jangan ditebang. Itu pisang orang. Ada apa lu kira-kira ini bertiga datang kemari? Bulan banyak, hari banyak. Saya merasa kangen kepada Bang Kilap. Emang dia haji udah? Udah jadi haji gua. Berangkat gua naik berara. Astagfirullahaladzim. Sakti gua. Sampai di tengah sawah diberekin kuntul. Jadi putih juga gara-gara kuntul. Begini Bang. Siang hari, siang malam anak-anak merasa kesepian. Oh. Penderitaannya setelah Abang Kilap tinggal. Iya. Merasa menderita si Arjun, si Kepe berikut saya. Lu kenapa nggak pada usaha? Cari dong usaha. Supaya pada jangan menderita. Menderita. Jangan. Gua kesian sama lu. Cari usaha. Jaga di pabrik. Tuh ada kerjaan di pabrik kaleng. Pabrik kaleng? Ya, monyong-monyongin kaleng mau lu. Kalau ada kaleng lu monyong. Kalau ada kaleng lu monyong. Jadi 10 kaleng mah ya mulut lu kayak babi. Kira-kira apa gimana coba? Begini Bang. Iya. Abang mau pulang bilang sama saya cuma 1 bulan. Iya, bener emang. Tapi sekarang selama 12 tahun abang nggak pernah kembali, nggak pernah tengok saya. Sedangkan kita pernah bersumpah di pohon bidadaran. Siapa yang melanggar perjanjian ini akan ditembak mati dan dibunuh mati. Saya setia dengan ucapan itu kepada abang. Itu dulu. Lagu Roma lagi aja dulu. Itu dulu. Sekarang udah jauh berbeda. Lu lihat, Istri gua sebelum hamil, ini kena penyakit udah kena stadium 4. Waduh. Lu tahu? Lu nggak ngerti dah stadium 4 apa lu. Udah dah lu orang kampung. Lagi Jepang nyampe aja lu masih kecil. Melas amat itu mukanya itu, Bang. Udah. Melas amat itu mukanya. Kasih minum, Bang. Kasih minum. Jadi apa tega keadaan bini gua sakit, gua harus ngerawat lu pada di pun pidadaran teh. Bukan begitu. Lu nggak tahu. Itu dulu. Bang. Iya. Hujan kehujanan, angin keanginan. Saya bertiga menunggukan abang. Oh. Kesetiaan abang, perjanjian abang yang telah berikan perjanjian kepada saya bertiga. Iya. Sekarang dikit lagi bulan mulut mau tidak mau harus dikorbankan itu daun pohon bidadaran teh. Oh. Harus makan korban. Lain abang yang bisa. Oh. Nggak ada lagi. Tolong abang kembali ke hutan rimba, ke pohon bidadaran teh. Pimpin saya seperti sedia kala. Bose! Nah. Gua harus mimpin lo. Iya. Ini anak gua dua. Perlu bimbingan orang tua. Apalagi dia dulunya penyakitnya ngesot jalannya. Baik-baik gak karena cacing. Jadi kalau diloloin sama cacing baik. Sekarang gua gak mau lagi mimpin lo. Karena gua udah sayang. Hidup gua juga udah mewah. Anak gua yang satu punya motor picek. Bang. Nggak bisa baca gua torek. Sekarang abang bisa kasihan sama istri sama anak. Iya. Tapi saya punya istri, punya anak, saya tinggalkan semua demi abang. Sekarang abang mau tidak mau pimpin saya ke hutan belantara di pohon bidadara. Apa lu lihat? Bini gua 9 bulan, 10 hari lagi nongol ke bumi. Apa gua tega ninggal anak gua? Mending kalau dia lahirnya lelaki, kalau perempuan. Jadi semuanya perempuan dah tiga-tiganya. Mana yang dagang lepet? Lu mesti tahu keadaan hidup rumah tangga kalau orang udah ngerawat anak begini banyak. Kalau abang tidak mau pimpin saya lagi. Oh. Hidup saya bawa hidup, mati saya seret sampai ke pohon bidadara rantai, Bang. Oh, iya. Si Bose bukan anak buah abang yang dulu. Selama belasan tahun abang tinggalkan. Peluru ilmu jampe pemakai sudah siapkan, Bang. Oh, saya. Jadi kalau gua nggak mau ikut sama lo, gua mau diseret. Ya. Tohir, ya. Lu masih di Kampung Melayu? Masih. Udah pindah sekarang ke Blok Lenci. Ini hari ini anak, omongannya udah kelewat. Iya. Udah kelewat bener omongannya. Lu ladenin, gua nggak mau mimpin lagi dia. Lu kena deh gua. Udah Bang Haji, musrah. Biar saya ini yang nanganin. Hai. Siapa ini? Salam kenal. Si Tohir. Si Tohir? Iya. Tukang ojek. Kalau nggak salah. Itu siapa yang tangannya begini aja? Maceplek. Oh, yang dipanggil ayam geprek. Oh, Maceplek. Lu nggak salaman sama gua? Oh. Ini orang baru. Gua? Si Tohir. Kenapa ketawa? Ya, udah Tohir. Iya. Ya, yang biasa aja, Be. Oh, ini siapa? Arjun. Udah punya bini lo. Ini ada apa? Saudara apa namanya? Merintangi. Kenapa lu nggak dikasih kopi? Lu mau kopi? Ya, keseretan gua ini jadi nggak ngopi. Sekarang begini. Ya. Minggir saudara dari tempat ini. Jangan melindungi daripada perbuatan Bang Kilap. Itu urusan saya dengan Bang Kilap. Siapa namanya tadi? Bose. Gua sebenarnya kalau pengen tahu saudara. Adek kandungnya si Toha yang biasa dikenal si Kilap. Ada ucap paribahasa mengatakan, Lo tau nggak? Sekering-keringnya jahe dikerok pasti wangi. Anak caraka data sawala, kalau abang yang cilaka pasti adanya ke bawah. Lu punya golok, gua juga punya. Gua tahu lu adik kandungnya dari penghaji. Malam-malam teriak di rumah Pak Haji. Nih hari, mundur, jangan campuri urusan gua. Kalau lu nggak mundur, gua seret bangke lu ke hutan pohon bidadari rantai. Plek, plek. Kalau ngomong jangan kelewatan. Terlanjur. Terlanjur. Gua mau bawa Bang Haji Kilap. Nggak bisa. Untuk pimpin gua lagi. Nih, kalau lu mau bawa Bang Haji, lu jatuhin tuh dampal tangan. Gua jatuhin, gua akan seret bawa ke pun bidadari rantai. Mundur. Lo bukan sebanding gua. Geblek. Apa urusan gua? Pribadi gua dengan Bang Haji Kilap pimpinan gua. Tapi ini rumah uang gua. Kalau sampai uang gua ada apa-apa, gua juga turun tangan. Nanti akan gua seret bangke. 3 orang bakal gua seret ke pun bidadari. Coba aja. Ayo. Ayo. tenaganya. Kemana si Ceple tuh? Emang kayak lu megaloman pire. Nggak ada kemampuan aram jada. Mana dia cecek? Mana dia, kemana dia? Mana dia cecek? Nggak ada, pulang ke rumah sakit Bu. Sial. Gua dilemparin loh. Waduh. Jangan ditebang. Bang, kumis kepotek kalah sama cecek. Gua kalah. Tenaga luar. Hah. Tapi gua ada bekal tenaga dalam. Boleh. Ilmu syarat ngampar. Ilmu syarat ngampar. Tenang, gua punya ajian cadas ngampar. Ajian apa? Lu kayak tukang lepet lu. Yes! Waduh, PA nih anak bener nih. Ah, jangan ditebang. Sial. Ilmu luar cakep, ilmu dalam cakep di Yang rajin lah, gua tambahin ceban besok. Ya, nggak ada orangnya. Nggak jadi. Malam-malam teriak di rumah Pak Haji. Gua sampai karet. Tohir. Ya, Syekh. Lu keluarin semua pendapat lu. Si Keple, si Arjun bukalan timpalan lu. Ya. Nih, timpalan ya. Oh, boleh kalau mau ngetes mah. Syekh. Lagian gak zaman sekarang mah nggak ada untungnya. Ribut-ribut berkelahi. Sebab sekarang mah zamannya zaman apa? Zaman hukum. Kalau baik bilang baik, kalau baik nanti dikasih duit sama Pak Haji. Gua perlu Bang Kilat. Iya. Pimpin gua untuk nanti bulan Maulud. Dulu, per sekarang udah kagak mau, udah insaf, malu dia sama titel saya. Gua yang penting Abang Kilat hidup, gua bawa gua seret sampai ke pohon bidadari. Kalau lu mau merintangi. Bang, hari ini juga abang berangkat ke pohon bidadaran teh. Pimpin anak buah. Malu, malu, batu gencet gua malu. Ini nyawa gua kira-kira bakal dibawa sama anak buah gua. Lontar sama si Amsir aja. Pegang tongkat gua. Bose, ya. Sebelum lu makan garam gua udah lebih dulu. Gua bukan mental tempe, gua mental baja. Mau di mana? Dulu saya anak buahnya Bang Kilap. Dulu gua naruh baju. Iya, sangkutin bajunya. Nyangkut bajunya. Lo nih nyangkutin baju. Iya, kan itu ada kastopnya. Sampai pagi mah pegel dia di dalam. Lu pulang. Gua sayang sama anak keluarga gua. Kalau sampai gua memimpin lagi lu bagaimana kata orang? Anak gua bisa nggak ketemu jodoh. Sakit perut saya, Bang. Juleha. Saya titip si Lola, Bang. Lola. Saya titip anak saya. Lola. Saya udah gak kuat. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Lola. Jangan tinggalin Mama. Terlalu cepat Pak meninggalkan saya. Walaupun saya ipar, tapi saya sayang lebih kasihan dari Pak kandung sendiri. Pak, kenapa ini Po jadi begini? Neng Ola, Neng Mila, rasanya anjing walaupun tampak serem ini sedih melihat Po telah mati. Boleh. Terlalu kejam si bocah sama temannya baik. Mila. Padahal kasih sayang saya sama Empok saudara lebih sayang daripada Empok kandung sendiri. Bang. Juleha. Kenapa lu sampai ke tembok? Kenapa lu gak bisa jaga diri? Juleha? Mana lagi bawa bayi lagi. Juleha, lu martil beneran. Semoga arwahnya diterima di sisi api neraka. Sampai bangun lagi yang mati. Kebanyakan ngambil yayasan ini anak. Nggak bayar-bayar lagi. Lu jadi nggak punya emak dong. Malu bawa lagi perang ketembak. Aduh, mah. Aduh, lu martil. Enggak, gua mah keliwat. Bule. Ini istri gua lu kubur di Purwaru Doyong. Ya, yang dekat sumur. Ya. Ya, bawaan yang bener. Ya udah, ntar utang yayasan mah gua yang nalangin. Ya. PCX belum lu mah. Ayo gotong-gotong. Aduh, ini anak. La ilaha illallah. La ilaha. La ilaha berat amat. RT, bantuin RT. Lah RT mana geblek. Waduh, gede-gede amat RT. Gua bobok koma habis ini. Waduh, RT ini mah. Aqua sedus dia dewek ini anak. Bawa lu bule tengah. La ilaha illallah. La ilaha, gede banget. Gede banget. Gede banget. Gede banget. Janda saya. Jadi janda 30 tahun enggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Buat tua jadi janda. Bingung jadi janda. Ye, gua perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki maribad. Asal mau nonton punya laki mah nete dulu. Udah dibagi, marah-marah kalau dibagi emang gua motor dipakai terus. Makan janda, punya laki dua mati semua. Yang pertama asal pengen jajalin cabe, mampus dulu deh. Lu pengen nggak ngerukun, menggeri bayu asar ayu. Nunggu beduk dipakai terus. Apa dong ngeliatin gua demen lu, sorry. Janda dong. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Lu janda. Janda? Janda gua. Janda mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gua pun pisang gua. Bingung dong gua lah. Emang ini siapa ini? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Ma. Hah? Ih, mata Mak ada 4 itu. Mana mata? Nah, itu. Bukannya mata. Apa? Lato-lato. Kesel dong gua mau mampus lah punya Kesel anak. kenapa? Punya anak 4 dong. Punya anak? Punya gua. Mak punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Nih, masih ada bawah bokong. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor Vespa gua. Punya anak dok gua dok. Anak gua 4 dok. 4? 4. Waduh, hebat. Ye. Bapaknya berapa? Hah? Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ye. Jablay kali. Bukan jablay dok. Anak gua dok nih ya. Ya. Yang pertama penyanyi. Waduh. Oh, cakep. Hebat. Namanya si Desi. Perempuan? Hah? Perempuan? Ada perempuan penyanyi organ. Waduh. Wah, 3 kali nyanyi lagunya kayak racun lu. Waduh. Nak Oh, sial. disawer kali. Bukan anak kerja dah. Lewat gua tuh si Desi. Si Desi? Iya. Ada lagi dok, yang kedua. Yang kedua? Si Rintik. Laki perempuan? Perempuan stres dok. Waduh. Ih, diajak kondangan dok, nggak makan kue, nggak minum. Habis makan apa? Nyolongin bangku, 6, 6. Bingung. Yang kedua tuh. Hah? Yang kedua si Yang kedua. Si Rintik. Si Rintik. Yang ketiga. Siapa? Lelaki. Siapa? Lelaki. Enggak, lelaki mah gua nggak punya. Nggak punya ya? Yang kedua, yang ketiga. Laki apa perempuan? Perempuan. Itu yang laki siapa? Nggak, lupa gua, tolol. Si Mamai yang ketiga, bontot. Oh. Anak gua, Dok. Mamai? Iya. Si Mamai, Dok, tuh. Pas dia lahir kan udah gede. Gua kawin, Dok, mau berondong, Dok. Waduh. Ih, nomor laki gua yang kedua, nomor yang kedua nih. Ini berondong apa ini? Berondong, di umurnya 30, Dok. Pas kawin nikah tidur, Dok, gua dikerjain apa ngebul pantat gua, Dok. Ih. Habisan oli kali. Tahu apa? Kering tuh olinya pasti. Aduh, apa sampai ngebul ini? Kedua anak gua pada bangun ya 3. Kebakaran, kebakaran pun gua. Laki gua mah. Aduh, gua kayak orang kelelep. Apa lagi piyai ngeliatin lu, orang gua dikerjain, Pak. Gua Aku pernah dia ngebul. ketawanya juga sampai ngebul. Ih, laki yang pertama, yang kedua, ih bengis, bener pakai asap. Kalau motor. Ini apa ngebul? Rumah kata tetangga kebakaran, kebakaran. Pukul gua sama laki gua begini aja. Dok. Iya. Iya, gua bingung. Si Desi udah bawa air segala apa ya. Jadi inti. Iya, iya. Kata si Desi, di emak dia, emak dia ongong-ongong gitu. Tuh, waktu laki masih ada. Masih ada dulu laki gua tuh. Yang orang mana? Orang Hah? Kebon Teki. Amsir. Amsir? Iya. Iya, dia itu dia, Dok. Dia kencang kerjaannya, Dok. Kata gua udah, ayo dong, ayo, ayo. Wah, Dok, benar dah. Keluar asap gua ini. Baru itu gua kali ini. Itu tetangga gua keluar semua. Sama Amsir bisa jadi keluar asap. Ini Waduh. itu nahanin gua pemerket-merket itu. Ah, asap, bos, bos, asap. Apa piyai dong? Kata dia mah, kata gua dia mau tersuki kali ngebul. Itu dong, gua beli itu mampus lah. Punya lakinya kedua ini kerjaan kenceng. Waduh. Gua pepekan ranjang apa begini sih dok gua. Waduh. Iya. Iya. Iya, benar gua punya kawin anak muda mau bener dok ini, dok. Ih, Yang iya. ketiga tuh. Yang ketiga itu ih, merengket-merengket gua nahanin. Ampun, dah tuh punya laki. Tapi nggak awet juga dok. Nggak awet ya. Mencarinya males. Oh. Dapat duit 2000 tidur. Dapat goceng tidur. Memakanin tidur gua. Ngarepin anak penyanyi renjada. Si Desi nyanyi seminggu bawa duit berapa duit? Bawa jagung bakar doang. Kesel mati lah. Itu yang keempat. Yang keempat, tiga anak gua tolol. Tadi katanya 4. Keguguran gua gara-gara. Oh. Gara-gara keluar asap keguguran gua dulu. Oh. Weh, orang keguguran geli, gua mampus lah. Tadi mah dong gua mau dikiret, gua nggak mau disedot. Udah baru sedot kakinya udah tuh. Duh. Nah itu katanya mau kawin sama sarjana. Di sana mana lu? Lah itu. Yang mana? Hasan. Ih, bukan. Ih, kenyotannya kencang tolol. Ya copot tete gua. Ih. Gua manggil anak gua lah. Siapa? Si Rintik lagi belanja dia. Emang kemana itu anak? Main dulu. Belanja, beli. Belanja apa? Ke TV, beli sesobok. Sesobok buat apa? Pakai TV. Sekarang mah TV kudu pakai sesobok. Buat TV? Iya. Bukan sesobok. Bisa apa? Tombong. Ini merah tolol. Tombong. Udah pulang belum ya anak. Ya emang buat apa orang lagi belanja sih? Iya, ada mau belanja dong, nggak ngungun dong. Jadi belanja. Mau dipanggil buat apa, berunding? Ada berunding mak sama anak mak. Iya. Jadi mau dipanggil. Iya. Kapan? Atuh sekarang dok. Manggil ya anak, kasihan juga lah. Iya benar dok. Atau dia belanja. Dok lagi manggil, dok. Ini gua mencelangap lagi, Mak ngambek amat. Saya mah geli liat mak. Mak kenapa? Mulut melancip. Emang gua bawal bebek gua. Mulut kuncup. Gua panggil lah. Wah! Oh belum ya? Hei! Wah! Udah jauh amat oi. Hei! Wah! Dia mendem kali anaknya renjada. Hei! Mampus kali renjada. Kajangan liwa. Mirip emang. Gerebak ini gode amat yo nah. Hei! Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Ma di mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Ini siapa ya? Kita pulang, Mak. Siapa sih? Anak Mak. Anak Mak yang mana? Lah? Masa anak sendiri kagak tahu? Kalau anak Mama tuh kenal. Anak Mak si Rintik. Si Rintik? Iya. Ih, keren Mak babi. Mak. Udah lagi lebaran aja dong dicariin, Mak. Dicariin sama siapa? Nggak sama penghulu, suruh ke masjid saya, Mak, suruh numpulin tulang. Kemau-mauan aja. Belum, Mak, belum saya belum nyelangap. Kenapa, Mak? Nggak tega-tega. Sekarang mah jangan makan daging-dagingan, lu udah gemuk. Kenapa? Makan sayur-sayuran aja. Sayuran apa, Mak? Iya, Mak udah sediain. Terus? Bayam, nah. Cesim, kangkung. Tapi nggak boleh makan kol. Nggak boleh makan apa? Kol. Kol? Gila. Coba-coba lagi, Bang. Mulut Mak bagus amat. Kayak pantat bebek. Ini ngomong-ngomong berat, Mak. Turunin, Mak. Bingung saya mau emak. Ya, kamu gunting gua. Masa orang orang ketuk disco. Sini dong. Bu. Deh, seperti kecoa nih anak. Kenapa kecoa? Aduh, kecoa badan gede, pala kecil kecoa ini. Mak, kan kita anak emak. Kontol kuda. Nggak boleh ngelepak pala orang tua. Nggak boleh? Iya. Mantakan doraka ya, Mang? Oh, diusap-usap. Boleh, coba usap-usap. Oh, usap. Iya, begitu. Dan jangan dipukul-pukul. Oh. Jangan. Dia orang jangan dipukul, udah ngajarinnya juga. Usap-usap aja. Kayak tadi tuh usap-usap gitu. Nah, jangan dipukul. Iya, getok aja getok. Nggak boleh dipukul mah digetok mah nggak apa-apa. Saya bingung, Mak. Bingung kenapa? Nggak kaya-kaya ngikutin Mak. Aduh, Mak ngepetnya jadi babi. Oh, minum. Lu gedean tolol. Nyelap di pintu nggak gua tiup lilin kayak begini kakinya. Udah. Kita bingung mah ngeliat orang-orang mah punya HP buat mobil-mobil. Ntar gua beliin lu HP Nokia. Gak boleh. HP apa dok? Hah? Itu yang kayak orang mah yang suaranya nyaring. Yang suaranya itililik itililik. HP apa namanya dok? Ya. HP apa? Nokia. Oh iya Nokia. Lainnya mama bingung. HP kagak dibeliin. Mak bener mak. Mati aja gua rasa kalian. Mati. Kita kalau mati selawatannya banyak. Kita beliin motor yang pantatnya gede. Motor apa? Motor itu yang kayak orang-orang. Motor PCX. Bukan, yang pantatnya gede. Oh, motor memek. Loh, iya, yang dari Pelonco itu, Mak. Poraminya kemana ya? Mois Porami. Ada di depan ngeliatin kita. Terima kasih Bang Bud dari Mama buat nang Mak besok. Dari tetangga gue itu, Pelonco. Mak, buat nang besok, Mak. Jangan memegang duit nomor. Kan besok hari Senin. Alah, jangan ambil yayasan. Ini duit dari mana? Dari Bang Mus. Tangga siapa? Tangga gua. Bukan. Tangganya Wacim. Ya, orang tua gua tolol. Dari siapa? Terima kasih ucapin, Mak. Terima kasih Bang Mus. Iya, pupuk Mak saya masih hidup. Hai, deh. Kan kita mau doain sama emak. Kan saya mah sayang sama emak. Aduh jangan mata. Aduh, udah makanya kalau depan kuda. Ya mati lu. Lu mau kawin sama gua. Ntar gua beliin motor memek. Mas saya ikut-ikutan emak angguran. Jalan nyasar ide ke situ lagi, ke situ lagi. Makanya jadi orang mah jangan kekenyang makan ikan sumur mah nyasar mulu. Iya. Ini ngomong-ngomong DTDC kemana mak? Iya. Biasanya dia udah ngebel. Udah ngebel? Ini belum ngebel dia. Kita tungguin ini aja kenapa yuk sih berantem aja? Ya, emang, kurang apa mak? Ya sebenarnya mah dok, gua memang mau anak begitu. Iya. Sekarang emak kan udah hebat. Iya. Udah hebat. Ini sekarang emak mau kemana nih? Tadi mau kemana kerjaannya dong, Iya. nyari kayu ke hutan. Ini bawa bubu mau kemana? Bubu. Si Rendek anak gua bubu. Oh, kirain bubu laut gitu. Sekarang mah udah gak ada laut, empang juga udah habis diurukin. Jadi mau pindah kemana kali? Desi, Desi, Desi. Halo. Ini emak Desi. Oh, emak. Desi. Lu di mana nong? Tanggung lagi nonton bola. Ah. Oh, orang mah nonton bola bukan nonton bola. Si. Dulu cebok dulu. Masa nonton bola cebok? Berarti dok, lagi megang HP dia sih. Halo. Halo. Pulang sih. Nih si Rintik punya utang banyak sih. Ya teteh pengen beli baju bagus. Biarin biar mati. Masa disuruh mati. Ini HP remjada, HP gue pecahin HP ini. Sial lo remjadain gua. Ye. Kebalik ke gua HP remjada. Tadi gua bikin robek tuh HP. Teteh nong pengen dikelonin. Pulang teh. Pulang dia. Embung tidur melu gerah. Emang? Awak lu lembek. Kan udah lama teteh nggak dikelon-kelonin. Gua tabok ngomong laki lu mati gua Kan tabok. laki saya mati teteh. Tuh pulang Pak. Buat bapak aja sekeluarga. Buat abangmu yang punya kelompok. Duduk. Duduk, setan buaran jarak keluar. Nggak diterima di kuburan. Siapa itu, Pak? Tahu amat. Enggak gua tanya, Dok. Anak kamu. Apa nong? Kita dipakai, Mak. Udah biarin, udah jember ngeliatnya. Pajak bayarin kayak 15.000 ya. Serem. Kayak kuburan baru aja biar jadi tanya, biarin. Asal pula. Siapa itu? Anak gua si Desi. Kirain Asmara gitu. Enggak gua tanya. Kata Desi kayak India. Jangan ditanya, marah deh kalau ditanya. Dia ini maunya dia. Mulut udah kayak pelbak lebar. Kirain orang pangkalan. Marah. Celangap muat kegemplong 6 mah. Lebarnya sih bacotnya. Ngantok. Ngantuk pokoknya ngantok. Ada apa Bunda? Bunda sial. Remjadah ke bapak-bapaknya. Enggak, gak ditanya, enggak ditanya. Ih, sebodoh amat nih, tanya kayak apa? Apa? Lebaran aja orang-orang dapat daging dia kagak. Lebaran aja datang ke masjid masih pagi, sholat kagak minta daging. Sholat kaki doang dicuci. Kepala mah kagak. Mah ngadep ngelor ono mah aja, kata gua kulon kata dia aja. Tolol nih minggu sekarang nih. Mati kagak mau. Bangsat lu, dua raka lu ke gua lu. Kembali. Ngomel menakin mencari mah nggak menjes. Kalau orang mencari ke pabrik ke apa kerja. Nyari duit. Jangan di rumah ya, bangun lu. Kemarin saya kerja di pabrik rotan. Ketuaan suruh pulang. Memang kalau kerja bawa bekal mah. Maju bawang bawa bekal makan apa lu? Makan rumput lu. Ma besok saya mama mau ngedaftar nyanyi, Mak. Aduh, di Indosiar. Aduh. Saya udah bikin surat, Mak. Udah, Nong. Udah. Udah. Terus? Terus datang polisi. Iya. Saya mau ditangkap, Mak. Emang itu Indosiar, kantor polisi bukan Indosiar. Bukan penyanyi, itu tolol. Ada apa Bunda manggil-manggil kita aja? Bodoh amat. Gua geli ngeliat lu mampus. Iya, apalagi gua bukan mau benar kalau lu. Kualon. Lu lagi ade sial. Lebaran aja gua cariin kagak ketemu. Ketemu mau kamu tanding lu. Lebaran aja bukan masak daging, tulang. Pas sekarung dibawa pulang. Nenek-nenek sial, kemaluan. Malu apa? Ya. Gua suruh bawa kantong kain nggak mau. Kemaluan. Tuh enak mah kantong tai mah. Mau doyan pen ya. Udah mah jangan dicuci lagi kalau kantong tai mah. Kalau sekarang mah ada apa namanya? Pempes tak apa mah? Itu mah rebus mah enak tuh mah. Maluan. Maluan. Itu kemarin kondangan. Kondangan, bau penci masa gede apa? Ya, Jack, naik ojek segala apa. Ngejek deh turunin. Nenek-nenek enteng kan pencinya. Barang dituang teh plecet ya ada 1,5 meter mah. Boleh ngekebot kali ini. Datang ke juru tulis, Lis, tulisnya 10. Ini lagi-lagi kalau hajat jangan suka dia nyari-nyari. Waduh, nggak berhenti-berhenti hujan. Gua hari ini megang 3 lu sial, lu tabok lu. Gua raka lu nabok gua. Kebalik. Gua cari ini 3 orang lu. Begitu teteh, sebulan lagi dia pesta. Hah? Sebulan lagi. Apa yang mau kondangan? Kalau ada orang kondangan nanya dong, ini mau pada kemana? Orang mau kondangan ditanya mau kemana? Tolong. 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 Tua-tua banyak tempat tidur di motor. Iya. Tua-tua tidur di motor pules saya. Kemaluan. Malu apa? Iya. Bang yang ngelidak. Lu mau pindah kemana? Di Tanjung Pasir digusur lo. Laut dibikinin rumah. Tolol. Lu sekarang mau mancing, nyari udang kemana jalannya udah dipagar lo. Lapar, lapar lo. Diem di sono ya dok. Mau lapar mau apa urusan gua. Itu lagi nyanyi, nyanyi orang diserak nyanyi. Kotoran mah kotoran jadi serak mah ya. Ma. Ini kalau begini kotoran serak. Pantat emak ngabulnya. Pantes tetangga pada bangun. Nenek-nenek kebakaran, kebakaran. Padahal lagi kerjain pengen ngabul. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit. Emang itu penyakit ayam buatan siapa? Makanya miara ayam pada mati. Ayam gua 10 biji dia yang nyumpahin. Nyanyi, jadah. Rame jadain gua lo. Gak ada gua mah lo. Kenapa? Lu makan dari siapa nih? Gua mencari, bukannya lu. Terus ngomong. Ya, sakit di rumah sakit nih. Lu di UGD siapa? Terus. Ngomong bisa. UGD. Iya, lu di UDDD lu. Ya. UGDD. Ya. Gua yang ngurusin, hah? Pen saya yang sakit, pantat emak yang diperiksa mah ya. Waduh Desi ini memalunya udah bisa, nggak bisa nya udah notot bolos. Makasih nggak beranikin saya mak. Pelebar mah ya. Saya yang sakit mah yang diperiksa mah ya. Baca. Lu baju dari mana ini? Baju tiap hari ganti, rem jadah. Perawan. Udah ngumbluk lo bajunya di rumah ngumbluk udah. Ma, jodoh saya lama amat mah. Jodoh lo ditelapakan kebo. Mau cariin jodoh ke saya. Udah gue cariin. Ukup sama menyan. Terus saya jadi golok. No, Bang Menyon mau, Bang Menyon. Hah? Bang Menyon. Bang Menyon. Dia demen melu. Bener Tama? Iya bakal direbus di rumah. Bakal direbus? Iya emang kita ubi. Perjalanan ini akan menyedihkan. Wow, ebit. Samping rumahku perjalanan babatuan. Jadah. Ebit. Sambar geledek. Lu nyanyi ya. Lupa nyanyi. Sama dangdut nggak demen, Sunda nggak demen. Demen lu. Oh. Lu nyanyi ke orang ngitung 1, 2, 3. Perjalanan ini jalan bebatuan. Aduh kencer-kencerin jangan. Jalan ini lama lagi. Gua pakai kesel sih. Burung bangau terbang tinggi 100 tahun mau pulang. Kapan nyampe nya, woi? Ada keburu ada roncok bulunya. Bangun terbangan 100 tahun kemana-mana nyampe ya. Oke nyanyi lah gua di bendung-bendung aja. Siapa itu yang lagi nongkrong di pinggir empang? Barang kulihat di bawah nongtot panjang. Belum disunat kelima ini. Tahu itu nongkrong, saya kemarin nongkrong di empang bareng saya lihat bawahnya dia penampleh. Titik-titik noda. Banyak lagunya mah. Jalan mendadak. Rasa cinta saya masih ada. Wah. Ketemu nih. Wartawan. Sun Gokong aja itu. Waduh. Dia itu tukang tape sama tukang beca itu. Geli gua ngeliat muka lu tak. Woi. Oh, lagi minum. Sun Gokong aja itu. Nah. Ada kalau nggak nyobel lo mulut lo. Oh, ini lo tuh. Cakep beginilah. Hah? Cakep. Iya, udah jangan dipakai lagi, udah begitu aja. Kayak pelatih. Bagus. Udah bagus, jangan pakai topi lagi. Iya, kayak pelatih. Kayak pantat monyet. Apa lo liatin gua lo? Babi lo. Salah itu. Kerja. Iya, iya. Bentar lagu, Mak. Salah. Lagi duduk. Berarti orang lagi duduk tanya lagi ngapain? Bego lagi. Mungkin tua, mungkin gelap. Mungkin tua, mungkin geblak. Tolol. Iya. Hah? Tuh jalanan rusak, bawa motor ke situ. Motor yang mana ngebul, motor jelek yang dibawa kenapa mengencek lenong? Sini lu. Woi, bini. Ya. Lenong. Ya. Ya ada. Minta lagu. Ambil. Mau minta lagu? Minta lagu jangan nyusahin, ambil. Gimana ngambil? Atuh mah minta juga orang mah jangan nyusahin, udah dikasih mah tuh, diambil, ambil aja. Bukan kayak gado tak kalau gua dagang gado-gado. Mau apa? Emang siapa ini? Waktu kita nanya galakan dia. Jadi kita sampai kaget kagak ngomong lagi. Makanya kalau nanya yang sopan, assalamualaikum deh apa? Saya minta laku. Udah diam, jadi kasih ngilok dia. Waalaikumsalam. Leno. Ada. Udah tahu perabotan Leno, dikatain perabotan apa? Tolol nih mungkin sekarang nih. Ada. Kali jodoh, Dok. Kali jodoh. Lagu Kali Jodoh. Iya. Ma bisa? Ya bisa dikit-dikit mah. Oh. Bisaan lagunya dia kayak mah. bagaimana, Ma? Hah? Lagunya kayak Begini bagaimana? lagunya. Ai, laju-laju nona perahu laju. Oh, begitu. Pakai Gampangnya. ajarin. Emang nggak bisa. Ye. Canglau, canglau bisa. Cinglau. Bisa nggak gampangnya? Gimana coba Ini ajarin. gampang kali jodoh. Dang dung ding dang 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 dang. Percet. Oh, kalau emak nyanyi gampangnya begitu. Iya. Bagaimana tadi? Ya, nggak mau denger lu mah. Iya. Dang dung ding dang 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 dang. Percet. Oh, pakai percet. Itu kecerek. Oh, kecerek ya. Iya. Apa lu bisa ketawa melulu deh. Oh, ini mah bagus. Itu kata saya ijo-ijo orangnya tukang keromong. Si tamatnya lagi pipis dulu. Oh, pipis. Iya. Bagus. Jadi gampangnya begitu. Iya. Kalau Bayaran nyanyi sama. gampangnya begitu. Bayaran Iya, sama pipisnya lama. Udah tahu. Coba ajarin dulu. Coba. Coba dah. Nah, itu. Nah, itu. Rokok lu apa? Nggak ngerokok bakal apa? Ya dah, karena gua ngerokok, gua mau minta sebatang. Ya. No, dia punya. Main di sini mulut nggak ngebul. Joget sih. Joget. Ai, laju-laju nona perahu laju. Dong dang ding dang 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 percet. Udah, jangan lu. Kan emang ngajarinnya begitu. Gampang yang ngikutin mulut gua percet lagi kelamaan. Oh, gampang yang kayak tadi. Iya. Oh, pakai gambang. Pakai. Ma, Suling? Ma. Pakai. Iya. Saya Keset. pulang ya. Satu-satu jadi. Iya, Iya. satu. Udah, sip. Gua pilek sih. Ai, keramat apa orang sini? Bacotnya lemes pengen bagi duit. Di Kali Angke. Hanya. Tasi umumnya. Kali mah. Ini si Pamola. Ini meuje dah. Nyentok Ma udah nyanyi. Emang kok satu-satu. Emang kok gua mati. Ayam pe mau masukin ke peti. Maksudnya bareng. Bareng. Oh, Bareng. Bukan satu-satu. Sekaligus pukul. Oh, iya dah. Ai, keramat apa? Ini kampung apa, Dok? Ini. Tahu amat, dong, tahu kampung. Iya, kampung jarak aja lah. Iya, keramat jarak. Yuk, mulai lagi lah. Ai, keramat apa orang kampung jarak? Gua nyasar ke Raboni. Di Kali Angke. Dia nongkrong. Woi, nyanyi katanya bareng. Dia nongkrong di situ barang 3 tumpuk malah. Yang enak, yang enak. Oh, yang enak. Sip. Maling ayam. 75, 75. rebahan dulu. Desi. Aduh lu kayak ikan kana ember begini ha. Desi malam ini merendah dah. Rumah saudara gua sih banyak. Ai, papan rapet, saya rapetin. Sayang disayang aja. Benar, anak nyanyi mau beca mah ya. Iya, mau beca pantat pada ledes. Mana Bang Mus ya depan ya. Ai, papan rapet orang berjarak. Oh, what? Saya rapetin. Sayang belum dapat saya dapetin. Sudah dapat curang keremet dibuang jangan. Iya kalau ketupat saya, saya yang panggang Kalau si abang lompat, saya yang pegang. Dia nyanyi sih. Ai, warung bingung Bang Dodo modalnya. Bener, kebingung. Modalnya habis bingung bener. Terus ya, A. Terima kasih ya, A. Sekarang mana ada lu? Di mana? Iya, udah. Ya, A. A ungut. Nong? Assalamualaikum. Salam. Dari mana lu? Mana? Pulang sekolah, Mak. Siapa ini, Mak? Siapa, Mak ini? Anak gua yang bontot. Oh. Lu siapa? udah nembus laporan. Deh, rapot. Itu yang kayak orang-orang. Oh, rapot. Saya bukan ke sekolahan tanda tangan. Gua kalau sekolahan guru pada lari gua jadinya. Mamai. Desi, Ini anak yang ketiga. Iya, yang bontot ini. Orang mah anak bontot mah tuh bagi duit goceng-goceng aja mah. Pernah mau beli muka hutan dulu mencari kayu gua mau jalan. Hah? Nong dapat juara. Hah? Nong dapat juara. Oh, juara berapa, Neng? Juara 2. Masih endok gitu mah. Nih, juara mana nih? Juara apa? 40. Desi, Hah? Mamai, Nong. Yuk kita nyari kayu yuk. Ke hutan. Iya, ntar kalau dapet kita jual, kalau beli beras, beli sayuran. Nong, Ayo. kita nyari kayu. Di rumah gua kunci. Sana lu. Air sabuyung menyiram kandang. Buat Mbak, terima kasih. Buat Bang Edi juga. Setan pengen makan uduk. Tekukur, uduk, uduk. Kayaknya buluk kodok-kodok. Aduh, la ilah. La ilah. La ilah. Mah nyenggol-nyenggol. La ilah. La ilah. Ikut. Tekukur, uduk, uduk. Ma, ama, iya, ma. Asa duaan, asa duaan, asa duaan. Ah, kodok kuda. Mau pulang ayo, mau pulang, Mak. Ma, yang baca begitu, yang baca biar setan hilang, apa ma namanya? Ya, asa duaan, asa duaan. Ma, bulu kita pada merinding, ya Allah, ya Allah, ya Allah, asadulala, asadulala, alalala. Belum keterima ini utang. Mama, mari, mari. Setan dulu gua kencing nih setan. Setan. Setan lu dasarnya dari lepet asalnya ketan. Mama, kita pulang. Binti. Sini. Setan kenal lagi hidup sama lu nih. Sini. Bareng-bareng ambil yayasan. Iya, ketawa, ketawa. Sini. Sini. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, setan. Mama, kita pulang. Mama, Ma. Ya Allah, Ma. setan yang jauh sekali setan. Jangan dekat-dekat si Rinting, ntar kaget badan kotor kuda. Ma. Ya. Apa lu? Setan. Ya. Mama, mama itu ada orang jadi-jadian. Mambung dekat dia bau perengus. Ma. Emang lu siapa lu? Ih, ikut-ikut lu ya nyari kayu. Saya Ida, Ma. Emang kenapa lu? Saya mati. Mati, mati. Saya Tiren, Ma. Lakinya tukang duren. Tiren. Ya laki lu tukang duren. Mati baru kemarin. Lu mati setan, mati tambang gua. Gua baru takut sama setan. Setan, kalau lu pengen punya temen ya bawa aja. Ye, gua tabok lu, ye. Nong, Saya mati ketembak, Ma. Hah? Tembak? Iya. Salahnya apa, Nong? Mati di tembok. Tembak, emang semen di tembok. Lah. Saya masih pengen hidup, Ma. Utang saya masih banyak, Ma. Utang apa, Nong? Masih belum impas utang. Ya utang apa? Utang yayasan. Sama sama gua ke utang yayasan tau. Mas, saya singkir, saya capek. Ya, capek, capek. Alakumu takar. Alakumu tidur di kasur. Jangan tidur di latar. Ya, mak saya kemasukan dia. Oh, bareng ya pulang ya. Saya mau nitip anak, Mak. Nah, ini yang nitip anak yang bingung. Ini setan punya anak, dia mesapa lah kawinnya ini. Iya, udah gua nggak tahu kan. Udah kembang. Ya, Nong. Ini, Mak, saya kasih anak, Mak. Rawat baik-baik, Mak. Iya, Nong, dah. Ini enteng amat nih anak, nggak nete-nete kayak enteng. Gua ketawa setan, setan imutnya nonton, ikut kenapa? Mak, ini saya kasih selendangnya, Mak. Oh, selendang ini, Nong. Oh, selendang mayang. Malam Jumat saya datang, Mak. Aduh, ini nggak. Mak, kalau pendaringan emak kosong pasti ada isinya, Mak. Yang isinya siapa? Saya. Aduh, udah sanggup setan aja. Udah, Nong. Begini setan, ya. Dari jauhan aja, pendaringan isinya dia. Ini, Mak. Selendang ini sih. Namanya Jaka ya, Mak. Selendang dari setan mah nggak manjur. Manjur, manjur. Ini bawa duit. Ilok setan ngentit lah nggak di sononya. Jangan. Nggak, dia mah bohong dia mah setan. Kalau orang begini. Jangan setan. Nih, kalau setan galak nggak diurusin anaknya nih. Jangan. Mau lagi? Mau kobokan lagi? Waduh, si Desi demen didudukin. Nantangin, Mak, sama saya, Mak. Iya, setan, maafin dia setan. Enggak, jangan setan, ya. Ya. Setan nggak boleh nangis, nggak boleh nangis. Ih, bibirnya nyamer. Apa lu? Iya enggak setan, enggak dikatain enggak. Mau pulang, Mak. Iya pulang ya, Nong. Jangan ditinggal saya kalau belum rapi, Maya. Iya, lu pulang begini aja udah pulang ke rumah lu. Baik cucu lu pada kekebalaan pulang. Tadi dia sih lu jadi setan enak udah tidur lagi aja. Wah, setan tuh. Babi ini mah. Gua mah setan udah gibing begini. Mak, kita lagi ketakutan, Mak. Mak, saya mau pulang, Mak. Ya sih, ini anak namanya si Jaka, ini selendangnya. Sekarang kita pulang, kita urusin yuk. Kita pulang. Ayo. Pandein ya. Yuk kita pandein yuk, yuk. Saya mah. Iya. Nih begini, tolong. Mak. Hah? Ini saya di mana, Mak? Ya di rumah emak lah. Di rumah emak. Iya. Emang saya anak siapa, Mak? Nah, ini nih. Begini, Tong. Iya, Mak. Ceritain aja ya. Begini, Mak, ke hutan. Nemu orok berupa setan. Mak. Nih, Mama dengerin dulu. Udah begitu, mari kasih ini. Apa itu, Mak? Ini selendang. Selendang? Iya. Sebenarnya mantong mah bukan anak emak. Saya anak siapa, Mak? Anak boleh mungut. Saya anak boleh mungut, Mak. Iya, nak, Tong. Orang tua saya siapa, Mak? Ida. Ibu Ida. Yang perempuan. Man udah jadi setan, Tong. Orang tua saya setan, Mak. Iya. Mak. Ya. Yang benar, Mak. Masa saya punya orang tua setan sih, Mak? Benar, serba putih semua, matanya belok. Benar. Benar, Kakak. Ini ilmunya, Tong. Selendangnya. Orang tua saya memberikan ilmu. Iya. Mak. Ya, Tong. Apa yang terjadi terhadap orang tua saya, Mak? Matinya ditembak. Orang tua saya mati ditembak, Mak. Nggak tahu siapa yang nembak, nggak tahu siapa yang ituin, saya nggak tahu. Yang penting saya mengurusin entong aja. Mak. Iya. Saya banyak berterima kasih ya, Mak. Iya, iya. Tapi rasa sakit hati saya, Mak. Sampai orang tua saya ditembak. Dengan siapa orangnya saya juga belum tahu, Saya Mak. nggak tahu. Sekarang begini saja, Mak. Iya. Kalau bisa Mak ikut saya, Mak. Iya. Saya pengen tahu siapa pembunuh orang tua saya, Mak. Benar, Tong. Iya, iya, iya. Ya, Kakak ya. Yuk. Mak. Ayo dah. Sekarang Mak ikut saya, Mak. Oh iya, oke. Ya. Ayo dah. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.